keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo, jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali le daa diimaa aniŋ domoroolu dinnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoolu, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. When mi touch down, bredda bruk down. With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication. That's how she became mine and see the Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. Saako maalo bi jeex na te diwlin bi jeex na. Dama am pour dem marché. Ah, Pape, dégg nga li ndaw si wax de. Léegi nag dimbali ma rek nga lebal ma benn bidon diwlin ak benn saaku maalo. Soo ci mënee boole soble sax nga boole ko ci. Sama doom Lamine su yónnee xaalis bi rek ma fay la sa xaalis. Non, butiki diwlin ma mënuma la koo lebal. Parce que doo ma dee fay on time, loolu moo tax mënuma laa lebal. Dad, yow sa doom bi fan la nekk? Sama doom mu ngi Angleterre. Angleterre? Dad, xanaa yow yëguloo Balu Service? Ku ko am, fu waay mun a nekk si àdduna bi, mën na laa yónnee ndugg si nu gaaw te amul benn jafe-jafe. Amul ne rate bi dafa poor. Te xoolal, soble, diwlin, maalo, pompiteer ak li ñu mel, sooy yegg baluwo.com di nga ko am. Gis nga ku bëgg a jëfandikoo Baluwo Service bi, dugal sa Play Store, nga type baluwo.com, downloadal app bi, nga jëfandikoo ko ci nu mu gën a gaawee. Yaara ɲiŋ la domoroo ka diyaa teŋ. Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant. Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa, niŋ n be domoroo ke la jaŋ noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luŋ 15, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. A dii maŋ daŋ wo la de. Takeaway bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka a le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ niŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international wo ti wo daa number one. A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa. I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa. Haa, wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo bee. I si a futandi i ma. Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant. Nte fanaŋ jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ n bi jaŋ. A banta. CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction. Assalamu alaikum, baadiŋolu. N be a fo la ali ye ko ali bisimilla n na baadiŋyaa kacaa to jaŋ, ka miŋ ke jaŋ lookuŋ wo lookuŋo. Janniŋ n be duŋ na n na kacaa kono, n na jiibendirilaalu meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ka i la time bula jee every week, i ka sii ka n na ɲiŋ programme o jiibee, itolu fanaŋ meŋ jooraŋo soto, n be a fo la i ye ko yaa baraka baake. Sali, kutu wo duŋ, bii wo duŋ, n ka a je ko ali ye a je n na luntaŋbaalu ye melu naa fee naŋ. Bora. N batu foloo ŋa kontondiroo ke n siinaŋolu bee bo moolu ɲoo to. Baawo nte fanaŋ mu Innovarest Global, nte fanaŋ mu i la another health personnel. Wala naŋ ko bii i ye muŋ ne soto n ye. Janniŋ foloo n bi taa wo to, n be Yona Forest kontoŋ na, Mennu ye a loŋ ko i la dookuwo be dendiŋ kodi kiyo niŋ kodi fintindoo niŋ kodi faliŋo la. Aduŋ supermarketolu be i bulu bankoo bee le kaŋ. Yona, i la bundaa doo fele Serekunda, doo be Tippa Garage. I ye 52 to, n si a fo ka taa 51 branches, i ye wo soto bankoo kaŋ. CK's Creation aniŋ CK Restaurant, m be a kutu Ajaratu Binta Konte, Jumbu Konte dimmaa loŋ, jula musoo le ye a wuluu, Daabo musoo. Bii a be bankoo kaŋ jaŋ, m be a fanaŋ kontoŋ na, a niŋ a la restaurant moolu, a niŋ a la karallaalu bee. Niŋ m bota wo fanaŋ to hani bii, i ka a fo miŋ le ko baluwo. Baawo niŋ i ye a moyi baluwo, wo le mu ɲiŋ ti ko survive or fo di? Survive. Janniŋ ŋa naa David Koli la kuwo ki jaŋ, grade 9. What is my qualification? Janniŋ ŋa tiɲaaroo ke. Sally, what is your qualification? Grade 6. Grade 6. Haa, ite jamaanoo benta grade 4. Bari David Koli le ɲaama. A ko propose or oppose? Yeah. Moo miŋ wuluuta 1958. David Koli ye naa loo a ko ate grade 9 le. Bari Essa Faal le ɲiŋ kondiŋkewo jomoo. Moolu bula i la kontondiroo ke. M baa ko. Ok, m baadiŋo, m be wo to foloo, hani saayiŋ m maŋ pare. Aniŋ, m be sponsor kontoŋ na, ŋa moolu kontoŋ. Ok, no problem. Haa, m be diaspora fanaŋ kontoŋ na baake. M be Gambia diŋolu kontoŋ na baake. Minnu ka i lamoyi n na ɲiŋ kaccaa la. M maŋ i jooraŋo soto, bari Allahu taala le mu joŋo jooraŋo ti. Exactly. Bari ntelu wo tentuwo le be ntelu ma. Baawo niŋ moo ye kuu kendoo ke, i ɲanta le i ye a tentu, i ye a jayi. Kaatu ɲiiɲaa fanaŋ ɲanta tara tentu suu niŋ jayiri suu le. Woto fo n si wo ke, bee la akuwa fanaŋ ŋa a loŋ ne ɲiŋ jiyo miŋ ali ɲaa be looriŋ a la teŋ. Ɲiŋ jiyo maŋ ke danko doroŋ jiyo ti de. Haa. A diyaata, a ka i kaŋo sumuyandi, a seneyaata. Haa. Jiyo ɲiŋ seneyaata, masiŋo ye a suppa le, a ye a filter, tubaabu kaŋo to ye a filter le, ye a topatoo, fo purification noŋ baŋ fo ɲaadii, ŋa a miira i ka a fo ɲaadii. Itelu fanaŋ na jiyo niŋ i ye a miŋ, niŋ a tara i ye a miŋ bii si taa noo fo lookuŋ saba, a ka ke le ko ɲoŋ ko ɲoŋ. Haa. Baya man to tala de. Ani. Jumaa be ke la jaŋ, Essa Faal? Il faut que yalla ko karoo saba dara. Ani jawo ka, but what is my qualification? You know my qualification. Exactly. So, domandi, domandi doroŋ. Why ite, i kaŋ oppose? N kaŋ propose, maŋ oppose. What? Propose? Oppose? Propose? Hey, what is your... No, no, no. Very sad, very sad. But listen, don't blame Essa, David Koli now. Haven't you heard of Hey, hey, hey. Inna lillahi. David Koli le jakali. Yes, propose. Yes, oppose. Yes, propose. There is which one again? Three strands. There is Hellman. Assalamu alaikum, baadiŋolu. This is a comedy award. Alhaji Bora, sama kontondiroo ke. David Koli le be a win na 2020. Assalamu alaikum, baadiŋolu. M be ali bee kontoŋ na programme o to, ka a ke la ɲaamiŋ, sibiti wo sibiti. M be n na co-host bee kontoŋ na, m be n na sponsor fanaŋ kontoŋ na. Aniŋ n na guest. I'm not a guest. Guest speaker. I maŋ ŋaleŋo moyi. Aniŋ n na guest speaker. M be n na guest speaker fanaŋ kontoŋ na, Alhaji Bora. Nte ɲinaa n na sponsor fanaŋ na, CK Creation, CK Restaurant, Ajaratu Mbakutu Konte, a ka kata moolu ye baake le. Ate le ka ɲiŋ juusoolu bee naati moolu ye jaŋ taabuloo kaŋ. Nte ɲinaa la fanaŋ EJ Investment la aniŋ Baluwo, i fanaŋ ka kata baake le, i niŋ meeta le, Yona fanaŋ nte ɲinaa la i la. N na partner kutoolu miŋ fanaŋ naata sponsor kutoolu, i ka a fo miŋ ye Innovarex. I fanaŋ ka kata moolu ye baake le. I fanaŋ ka kata moolu ye baake le, i fele ye feŋ bete baalu le naati naŋ. Bari m be wo bula la Bora niŋ wolu ye taa foloo. N si naa diyaamu i la kuwo la. Nte ɲinaa la Bel Aqua fanaŋ na, Bel Aqua fanaŋ i ka kata moolu ye baake le. I la jiyo, ali ko i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, i la jiyo seneyaata le. Niŋ i be a miŋ na faŋ, niŋ i be a miŋ na faŋ, i ka kontaani le faŋ. Ɲiŋ jiyo niŋ i be a miŋ na, i ka kontaani baake le. Duŋ a ka hygienic taa le fanaŋ. Bora. Yeah, so ŋa ŋa bula i ye kontondiroo ke. Ɲiŋ shampoo beteyaata pour Bora, parce que a ye lifin soto. Sali, ñu bàyyi la. Karaso. I ka karaso a ye a soto. Hani, karaso wo tante. Ñu bàyyi la nga nuyoo. Are you sure? Ñu ñëw seet. No. Ok. Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp si seen tur ak si seen santa. Badia Kacala Wade, man seen xarit Sali Diop, ànd see seen doomu ndey Bora, mi nga xam ne moom mooy naka lañ ko doon wooyee? Doomi ndey. Doomi ndey. Ànd seeg suma doomi ndey Bora. Ak kasa. Doomi ndey boobu ñaaw na de. Suñ beneen doomi ndey moom nekku fi tey. Kooku moom xam naa ne mu si tànkaam yi. Kan? Suñ beneen doomi ndey. Waaw, waaw, Mohamed, mu ngi tay, mu ngi busy tuuti. Waaw, waaye ñu ngi leen di gërëm comme ni ngeen ko defee every Saturday ngeen jàppa. Kon next week, by the grace of Allah, bi maa ngi explain. Ibutu, asoo ye kontondiroo ke. Ok, may ma kon. Suma xarit nga. Su ma la waxee may ma, di nga ma may? Dinaa la may. Loo maa may? Ma bàyyi la nga wax. Ok, man su ma la waxee may ma, bugguma nga bàyyi ma ma wax. Waaw, comme ni ñu ko dee defee rek, every Saturday ñu isil leen topic yu important. Tey nag amal nañ leen topic bu important, waaye Kasa dina ko wax si kanam. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, because Badia Kacha, its sole aim moo nekk pour ñu jàngale wante ñun ak sun, naka lañ ko dee sax, moromi Gambian si, because dëkk bi ñoo ko moom. Te these are topics that we have to talk about in order pour ñu mun a yóbbu suñu dëkk bi kanam, ñu mun a also educate each other in so many things. So lii laa am pour wax ak Including David Colley too. No, park David Colley aside. Kasa, you can go ahead. People at grade 9, m batu ŋa ɲiŋ fo, m batu ŋa ɲiŋ fo. Diyaamoo labaŋ, ŋa ali wa folo, n so ŋa n na diyaamoo labaŋ. Bora. N so doroŋ ŋa n na diyaamoo labaŋ. Ŋa ali ko i be koronto. Sa daala yi mel ni kuy dem. Kuy dem. Yow Kasa, yéen gis ngeen daali Bora bi tey. Gis naa ko, ala baraka baake, Sali, Ala kontondiroo ɲaata Jenaba. Janniŋ n be duŋ na, janniŋ n be Bora fanaŋ so la, a ye diyaamu. Minnu fanaŋ ye i buloo duŋ n na programme o kono, EJ Investment, Baluwo, CK Restaurant, aniŋ n na partner fanaŋ Bel Aqua, itolu fanaŋ lookuŋ wo lookuŋ, CK Restaurant, aniŋ Yona fanaŋ Gamtel, Gamcel fanaŋ, m be a fo la ko ye a baraka baake. Alhaji Bora, ŋa i bula silaŋ. I be miŋ ke kaŋ is tautology. It's monotonous. I ka ɲiŋ sponsor miŋ bee fo n ye, i bee kontoŋ ne. You keep on repeating them over and over. Bora, a be repeat la le ko. A be repeat la le. Kaatu i ye kuu betoo le ke. I maŋ nte sindi jaŋ. Alitelu le ye a loŋ miŋ be ali niŋ ɲinnu teema, soko ɲiŋ jiitiyolu. Nte maŋ kuu loŋ jiyo to. I dee, m bula. Nte mu daalamaalu. Every minute n se wo le ye sindi jaŋ, i maŋ faŋo. Aniŋ nte Ala le, nte sindi jaŋ. Nte meeta miŋ na biriŋ konoŋolu be ntelu yaa le. Aniŋ ba. Sali. Kasa, wax na topic bi nag. Non, non, balaa topic bi. N na new partner, i ka a fo miŋ ye ko Innovarus Global World Health. Kaatu nte ka World Health le laa jee. Wolu fanaŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, i naata pour ka m maakoyi n na jaata kendeyaa ɲiŋ ka a yiriwandi ka a samba ɲaato. Baawo niŋ i ye a moyi daa wo daa always, tubaabu kaŋo la, wo le waati wo waati. Bari musu kundaa la fannaa la always ɲiŋ naata daliiloo le kaŋ pour ka i faŋ jankundi, ka i faŋ topatoo. Niŋ miŋ be jonkoŋ na walla i be kuuroo jee kaŋ. Yoo, ɲiŋ doo, wo mu vitamin D le ti. A ka kuloo bamba. Do you know what vitamin D does? Huh? Do you know what I know so many. I even have this. Okay, what is vitamin D? Niŋ m batu doroŋ, m bula jee ŋa n na kumoo fo doroŋ. A ka kuloo bambandi le. Baloo fanaŋ maŋ miŋ soto vitamin D la karoo la, a ka wo sika le, a ye a dii i la. Fo wo le maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Nte maŋ naa jaŋ pour see nte la level of knowledge pertaining to the side of health. Nte maŋ naa wo la jaŋ. Ite diyaamu diyaata baake, diyaamu malita, please. Ɲiŋ doo, Sali ko ɲiŋ doo too duŋ? Fo antacid loŋ baŋ, fo antacid loŋ baŋ. Wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ dusukuŋ janoo be moo wo moo la, i ye domoroo ke fanaŋ i konoo faata, a maŋ jii noo. Aduŋ fanaŋ, i jusoo kati jani la, doolu ka a fo a ye Mandinka kaŋo to ko senkunoo. Ŋa a miira m bee ye a loŋ ne. Noo bee la i ka ɲiŋ fanaŋ taa le kiliŋ kiliŋ. Doolu ka a mosi le, doolu ka a miŋ. Ɲiŋ fanaŋ ka wo ke le, niŋ buloo to. I ka a miŋ de, i ka a ɲimi le. Hani m batu ŋa a fo ɲaa butuŋ doroŋ. I ye a ɲimi, i maŋ a miŋ, niŋ i ye a miŋ fanaŋ a be yooyi la i konoo le kono. I ka a ɲimi le, i buka a miŋ. N ka a fo ɲaa. I ka a ɲimi le. Ɲiŋ doo, niŋ i ye a loŋ ko, i ka a fo miŋ na ko i allergy ta feŋ na, moo doolu bi jee, niŋ i ɲaa ye feŋ je pour sambuuroo, i baloo ka i ŋaɲaa le. Niŋ samaa kono i ɲaa ye ɲeŋo je, i baloo ka i ŋaɲaa le. Doolu bi jee buuɲaŋ ka ke i la, i sinkonondiŋolu teema ka ŋaɲaa fo a ka seera. Doolu ka tara i baloo ŋaɲaa la, doolu karankoo si ke i bala, doolu sansambaraŋ, doolu kaliyaa daajiyo. Ɲiŋ fanaŋ, i si ate fanaŋ use noo le, i ka a miŋ. Montoro waati 4 wo, waati 6 waati 6, i ka kiliŋ miŋ pour i ye kendeyaa. Ɲiŋ doo sampoo loŋ. Niŋ i ye a loŋ ko i kuntiɲoo katiŋ katinta, karankoolu be i kuŋ to, fiitoolu be i kuŋ to, i ka tu i kuŋ ŋaɲaa la, i kuŋ kono maŋ seneyaa, i kuŋ kono be kuraasi kuraasiriŋ, a be fadaasiriŋ, a be kukaasiriŋ, i kari i kuŋ kuu ɲiŋ na waati wo waati a ka i kuŋ barakandi le. Global Innovarus wolu le ye a naati World Health. I fele le ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Moo wo moo lafita kuu koyoo loŋ na jee doroŋ, i si duŋ i la website o kono, n si taa kacaa kono. A baraka baake. Ali a muta Alhaji Bora ye a fo ɲaameŋ, i la booroolu bete, ali baake le. A kummaayaata baake le, Sali. Jeenaba, bii wo duŋ kacaa kummaayaariŋ baa, n lafita ka wo le discuss bii, Alhaji Bora. Kaatu ŋa a loŋ ne ko, wuluulaa niŋ diŋo teema, a fenke a dibita baake le. Bii n lafita ka wo le kacaa, muŋ ne ye a tinna dimbaayaa ɲanta ka kata i la wuluulaa la. Muŋ ne ye a tinna diŋo ɲanta ka kata i la wuluulaa la. Bii Alhaji Bora, n lafita ka wo le kacaa. Bii wo le na. Maanaam comme yaay ak doom, or parents daal, basically, naka lañ war a mun a def ba mun a juboo, nekk benn ak seen doom yi. Waaw, loolu lañ bëgg a discuss. Ak tamit ban advantage ak disadvantage moo si am. Yoo, bisimilahi, ali abaraka baake, Sali, aniŋ, how to call it? Kasa, abaraka baake, aniŋ n faŋo la able sister. Ali abaraka baake. Ŋa a la kacaa moyi bii baake. Dindiŋ, ali hakkiloo warata baake. Saayiŋ ŋa a je le ko n na karandiŋolu saayiŋ a be moo kaŋ ne. A sondomoo be yiriwaa kaŋ baake le. Sambi nte be ali fuu la sukuuloo la waatoo doo. I ko muŋ ne ye a kinna wuluulaa ɲanta ka diŋ katandi a faŋ na, walla wuluulaa ɲanta ka wuluufeŋ katandi a faŋ na, walla dimbaayaatiyoo ɲanta ka a la koorewo katandi a faŋ na, ka a la sotofeŋ katandi a faŋ na, ka a la karafafeŋ sika ka a katandi a faŋ na. Baawo m bee ye a loŋ ko diŋ, Ala la nooroo le ka a saabu moo ma. Ala la neemoo le ka a saabu moo ma, Ala la sooroo le ka a saabu moo ma. Bari Ala fanaŋ ŋa diŋ dii moolu la le, a ye kuu le fanaŋ sika, a ye a laa wo kunnanditoo la. Meŋ ɲanta ka ke. A ye wuluulaalu sotondi sotofeŋolu la. A ye i karafa karafafeŋolu la. Bari a maŋ ke ɲiŋ ti ko doroŋ a ye diŋ dii i la wo dandiloo le kaŋ. Diyaa niŋ karafoo dii a kaŋ, aniŋ sotoo dii a kaŋ. A ko le i ye a kulundi, i ye a londi ate Allahu Taala la. Foloo, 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 meŋ ɲanta wuluulaa niŋ diŋ ma. Niŋ Ala ye ite harajee i ye musoo futuu, i naata musoo soto, futuwo kono Ala naata jiidoo sooneeyandi ali teema, diŋolu be ali teema, walla diŋ be ali teema. Baawo doolu bi jee la dimbaayaa danta kiliŋ ne la. Miŋ kafuta jee, dookuwolu diŋolu lemu, doolu barindiŋolu, doolu baarimusoolu diŋolu, doolu kuluu diŋolu, doolu i la taalibendiŋolu. Bari ŋa a muta doroŋ dimbaayaa mu dimbaayaa le ti. Saayiŋ niŋ Ala naata neema i ma, a ye i maakoyi diŋo to, ite ye wo diŋo le taa, i ye a kulli, i ye a sunna, dookuwo be i bulu le. Wo dindiŋo i ɲanta biriŋ luŋ meŋ na a naata duniyaa kono, i ɲanta le ka loo wo dindiŋo la haajoo bee la. A la daaɲiniŋ foloo, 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 foloo. I diŋo i ɲanta le i ye a daaɲiniŋ. I ɲanta le i ye a karandi. Haa, baluwo be kaŋ ne, kaatu niŋ i ye a moyi i be a karandi la, i ye a balundi. Fo wo te tooɲaa ti? I ye a topatoo, i ye a karandi lisilaamu londoo aniŋ nasaaraalu londoo. A ye Ala loŋ, a si duniyaa baluwo fanaŋ ɲiniŋ noo halaaloo la karoo la, a si a faŋ noo, a si ite wuluulaa fanaŋ sutura, a si i ɲaa fita, a ye a baa la mindaŋ taa, a ye a sayi jibidaa to. Kaatu niŋ i ye diŋ soto, waajiboo lemu ɲiŋ ti ko ka i diŋ kuluu, i ye a londi Ala la. Niŋ i ye diŋ londi Ala la doroŋ, a banta le. Moo miŋ taata fo a ye Ala loŋ, silaŋ wo be wuluulaa tu la mintoo le. Niŋ Ala ɲaasilaŋ faata i diŋ la, i ye a kuluu, a ye Ala loŋ, a ye a saliɲaa loŋ, a ye kuluwo loŋ, a ye tanoo loŋ, a ye a loŋ ko ɲiŋ mu tanoo le ti, a ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke tana ti. A ye alifaa buuɲaa niŋ alifaa horomoo loŋ. Ite wuluulaa, ite la natoo timmata kuluuroo la fannaa la. Wuluulaalu ɲanta ɲiŋ ne foloo ke la. Niŋ diŋolu kulliita, i sunnata, i ɲanta le ka londi Ala la. I ye i karandi lisilaamu londoo, nasaara londoo, a ye duniyaa baluwo ɲiniŋ. Aduŋ fanaŋ, i ye i diŋ fanaŋ, niŋ a maŋ soŋ karaŋ na ɲiŋ londi fuloolu la, a dundi mecco to. A karandi duniyaa baluwo ɲiniŋ ɲaa la, halaaloo la fannaa la. Bari kana diŋ soto doroŋ ko ŋa diŋ le soto, sotodiyaa kamma, i ye diŋ fili jee, i maŋ a kuluu, moo doo maŋ a kuluu, baa maŋ a kuluu, i ka a fo ko Ala le ye a dii n na teŋ. Hani, nte maŋ soŋ wo la. Ala maŋ a dii i la teŋ. Niŋ wo loŋ, denno Ala be moo bee munaati la, moo te moo wuluu la, n be pucci pucci la bankoo le kono ŋa finti doroŋ. Moo wo moo niŋ a ye kaŋ bula i kuŋ kono, niŋ i niŋ miŋ benta i niŋ a ka kaŋ fo. Bari muŋ ne na Ala ka n dii ɲoo la, n ka bo ɲoo bala, n ka ke ɲoo la fintoo sababoo ti duniyaa kono. Pour ŋa ke ɲoo ye faasaarilaa ti, ŋa ke ɲoo ye mutadulaa ti, ka mutadulaa ke ɲoo ye kuu to. N si dulaalu muta ɲoo ye. Bari moolu ka taa ka i diŋolu fili jee, i buka i diŋolu topatoo, niŋ i siita i ko, hee Ala, Ala le ye a dii n na teŋ. Hani Ala maŋ a dii i la teŋ. Ite le maŋ a kuluu. Niŋ i siita i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i ko Ala beteyaata. Kuu wo kuu Ala beteyaata. Niŋ ite fanaŋ maŋ wuli i ye maakuu la, i ye i faŋ maakoyi. Mooroo, Ala fanaŋ ka moo le maakoyi miŋ ye a faŋ maakoyi. I ye diŋ miŋ baamaa futuu, i ye a hariyandi a ye diŋo soto. Ala la mansabaa neemoo kono, futuwo kono, a naata diŋo duŋ ali teema. Wo diŋo ite ka loo Ala le ye ite so wo la wo ɲaa. Mooroo, wuluulaalu maŋ ɲaŋ na koo ke. Ali ŋa hakkiloo tu wo to. Niŋ a ye a tara ko i maŋ paree dimbaayaa la, wo le naŋ n ka a fo moolu ye ko, moolu ka a fo ko miŋ na ko haa musu ɲiniŋ, haa niŋ a balundi ɲaa bee, a sindi ɲaa bee. Hani, niŋ musoo balundi ɲaa bee, a sindi ɲaa bee la, diŋo balundi ɲaa niŋ a sindi ɲaa fanaŋ, i ɲanta i miira la wo la le. Ite ye musoo soto, musu kuwo diyaa kaŋ doroŋ ko Bala Jaata jakoo sewoo diyaaboo. I ye wo musoo ɲini. Bari diŋo miŋ ali ye a soto futuwo kono, ite maŋ keyaa wo la. Bari i be keyaariŋ baa doroŋ ne la. Aduŋ ite a loŋ ko wo laa kono i be diŋo le soto la. Wuluulaalu ɲanta le i ye jee jiibee baake. Moo wo moo i be musoo ɲiniŋ na, a loŋ ko musoo dammaŋ na hakoo te i kaŋ. Musoo laadulaa fanaŋ, diŋolu fanaŋ na future. Aniŋ i la bii, i ɲanta ka jee jiibee. Bari dindiŋo bee be yaala la siloo kaŋ. Niŋ i fintita ɲiŋ tontebuloo to, dindiŋolu be dalasi daanoo la. I ka a miira baa niŋ faa te i la. A maŋ ke ko ɲiŋ moo bee baamaa faata, doolu bi jee, they are not orphans. Orphan keebaalu be suwo kono. If you have a useless mother and a useless father, they are orphans. Orphans maŋ ke ɲiŋ ti ko your parents are in the grave. If you cannot stand for your kids, obviously, automatically they'll be an orphan. So orphan yaa maŋ naa ɲiŋ dammaŋ na ko moo miŋ na moolu faata. Dindiŋolu be yaala jaŋ, dindiŋ mereŋolu niŋ i taata gaaraasoolu to. Dindiŋ mereŋolu niŋ i ye i la alihaaloo jiibee, i ka dindiŋ sika, i ka a bula naana waafoo la. Doolu bi jee, wuluwo doroŋ ne be i kaŋ. Wuluwo doroŋ ne be i kaŋ. Be pare, the worst thing faŋ miŋ naata ke faŋ, you can, hani kulliyoo faŋ i buka a ke noo. Ɲamboo faŋ i buka a ke noo. Kummutoo doroŋ, kummutoo doroŋ, kummutoo doroŋ. Fo ite duŋ, ite la duniyaa baluwo bee mu kummutoolu ti baŋ? Niŋ i ye a loŋ ko i be tu la kummutoolu la silaŋ, musumutoo wo le tu jee. Buluwo maŋ ke wo ti de. Billahi wallahi tallahi, moo wo moo i be musoo ɲiniŋ. Haa, tooɲaa bee mu kiliŋ ne ti de. Moolu ka ɲiŋ miŋ fo, Kiilaa ko ŋa mantoolu buyindi. Bari Kiilaa ko le be ali mantoolu juruma, dindiŋ le tu yaala la gaaraasoo to, mayima dalasi, mayima paas, Latrikundaa la i dem. Doolu ka tara jii la sukuuloo to, i be moolu daani na siloo kaŋ. Fo Kiilaa ye wo le fo baŋ? Kiilaa ye muŋ ne fo? Ala kata. Doolu buka i je, diŋo faŋo wuluu, i buka a topatoo. I buka a topatoo noo. Aduŋ ŋa moo je, a ye diŋo soto, musoo le be siiriŋ, i be ataayaa la, ataayaa jonki, dimbaa be jonkiriŋ. Dindiŋo taata fo ataayaa be looriŋ daamiŋ, fenkoo be looriŋ daamiŋ, sinkiroo to. A ye a saba naŋ, a bee bonta a kaŋ. Dindiŋo ɲiŋ, a be wo saasaa le kono, i ko faamaa ye ŋa samba lopitaanoo to, a ko hani ŋa moofin booroo le, moofin booroo diŋo ɲiŋ ne fo a faata. Dindiŋo faata. Carelessness. Exactly. What sifa, muŋ ne ye a deserve pour ka taa wo faŋo yaa? Moolu be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ teŋ. I ka moolu je ne i ye i diŋo bampu i kooto, i be mooroolu waliŋ na, i be jaarali dulaalu waliŋ na. Haa, n diŋo maŋ kendeyaa, n diŋo konoo le ka funu, n diŋo ka. Dindiŋ mereŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulubaa niŋ a maraa loŋ. Your environment is not clean. Koridaa kono te clean na, alitelu moo dindiŋo muta, ali ye a take care. Dindiŋo be ŋunuma la, a be feŋo bee siifaa sika la, a be a domo la, a be a ke la a daa kono. Niŋ a konoo naata fuunu le ma, ali musu fula be kewo bulu, i ko haa, n siinaamaa le ye a kala, kaari le ye a kala. Ntelu la jaŋ moolu pareeta ka wuluu because of what? Pleasure. Sexual intercourse pleasure ɲiŋ, ali ŋa wo le tu jee. Or they say su magee. Xam nga, let's say, let me come in here. Dama foog ne nii ne parenting is something very important. And parent bu nekk da nga war a am child parent relationship. And it's not just ne comme parenting should come from yaay bi kese. Parents should come from both parties. Yaay ak papa ñoo dee jur doom. And it all starts from you as an individual. Man dama foog ne nii ne comme it all starts from jëkkër ak jabar bi buñ decide ñu ne dañoo sëy. Understand nga? That's when they have to know ne sëy nekkul fo. Soo gisee Yàlla mu ne sëy leen, nekkul ne pour ngeen sëy ngeen everyday ngeen di toog si saal bi di xoolante de. Pour ngeen jur njaboot, pour ñu mun a grow, naka lañ ko dee sax, sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi, askanam bi. So léegi soo leen decide ngeen ñëw ngeen ne sëy ngeen. Léegi mais moom ak waxi mag la fa. Léegi understand nga? Léegi comme ngeen ñëw ngeen together ngeen sëy. Léegi dina am a point boo xam ne doom dina juddu si loolu noonu. Yaay ak papa bi, naka ngeen ni, da ngeen war a toog ngeen discuss. Léegi comme que sëy nañ léegi, dinañ jur doom. Lan moo nekk suñ plan ñun ñaar, suñ doom bi su ñëwee si àddina bi, naka lañ koo toppatooyee? Xale bi naka lañ koo educate, comme ni Bora wax. Not just only education, because fii parents yi ñu bari dañ foog ne education, teacher bi moo war a teach xale bi. Xale bi su jàngee si classe bi rek, su ñëwee ñoom duñ ko teach si kër bi. Xale bi su demee si school bi, ñu ngi koo trainal kon noo xam ne ëllëg dafa prepare boppam to take care of him or herself. But parent bi, sa responsibility mooy xale bi, danga ko war a teach Both physical, emotional, comme naka la moo mun a comporter boppam, naka la moo mun a waxee ak nit yi, naka la moo mun a solve own problem am, to be independent at a very early age. And parent bu nekk da nga war a am this relationship ak sa doom bi pour nga ñeme koo wax lu nekk. Nga prepare xale bi mind am bi, xale bi nga teel koo won ne da nga war a teel a wax dëgg depuis time yi xale. Da nga war a mun a, naka lañ ko ooyee sax, gis loo xam ne danger mu ngi ñëw sa boor, nga sense ne lii nii danger la. Da nga mun a gis ne nit mun na laa bugg a def loo dara, nga stand firm on your ground and say no. But yow parent bi sa boppa, soo nekkee di fenal sa doom bi, how do you expect xale boobu mu lii? Da ngaa gis parents yu bari pour ñu wax seen doom yi dëgg sax problème la. Understand nga? Yow da nga bëgg a wax dara. Góor yi moom, ñoo nekkut ñëpp tamit. Du ma mun a wax yëpp tamit, su ma ne góor yi waxuma yëpp tamit. Kewol bee, a bee loŋ, karafuloo bee loŋ. Waaw, moo tax ma ne góor yi, da ngaa gis am na, da ngaa gis góor yoo xam ne ñoom soo amee doom moom, am nga doom moom, yow yaa ko yar. Pare nga. Pare na, ñoom pare nañ si. Loolu. Understand nga? Su baaxee, yow la baaxal, su bonee, yow la bonal. Exactly. Ñoom daal sa doom, sa doom, sa doom. Noonu, but dama bëgg a njëkk a address in a parent-child relationship. What is a parent-child relationship? A parent-child relationship mooy parent nga am relationship ak sa doom boo xam ne danga ko prepare in all ways. Danga ko prepare for the future, prepare pour today, prepare ko mentally, emotionally, spiritually. Xale bi danga ko war a won lu nekk. Understand nga? Am relationship ak sa doom. Sa doom bu góor nga won ko lan mooy àddina, naka ngay toppatooyee jigéen, naka ngay waxee ak sa parents yi, naka ngay toogee, etiquettes. Understand nga? Won sa doom bi lu nekk, sa doom bu jigéen bi tamit likewise. Waaye ñun suñ société bi tey dafa nekk société boo xam ne soo sëyee ba nga jur doom, yow xale boobu noonu bugguloo koo won lu bari. Understand nga? Am na ñeneen su ñoo yar seen doom yi, ñeneen ñu ne kii dafa strict. Am na ñeneen ñoo xam ne duñ dee yar seen doom, dañ nag si xale. Understand nga? Dañoo bàyyi xale bi dem fu ko neex, bàyyi xale bi def lu ko neex, bàyyi xale bi wax lu ko neex, gis lu ko neex. Xale bi xamuñ sax naka la moo waxee ak nit. Xale bi su gan ñëwee xamul naka la moo comporter boppam. Xale bi daal dafa nekk xale boo xam ne xamul dara, te you don't blame that child. So xam nga lu xew léegi, te lu ma gis léegi, xale yi Sali, xale yi latest yi yu juddu nii Sali, masha Allah. Xale yooyu noonu Sali, ñu xale yooyu da ngaa gis time boobu noonu mag su ñëwee sax toog sa boor, niŋ keebaa faŋo naata sii bala. I ka a je le faŋo, niŋ keebaa be siiriŋ, dindiŋo faŋo buka haaɲi ka naa kasi. Waaye léegi di mag dafaa ñëw toog, xale bi mu ne la cak. Ñu jox la. No, bari ala ite fanaŋ ka daameŋ fo. Bora, xaaral, lu am solo moo tax ñu ne doom danga ko war a tànnal parents, understand nga? Nekkul ne nii ne gis naa kasa rek, xaaral ma takka kasa. Nit doom danga koo tànnal yaay. Solo trop. Jëkkër danga tànnal doom papa. Understand nga? Soo gisee nga, yow nga gis doom bi, danga war a understand ne you are who you are and you reflect to someone else's life. Tey man su ma nekkee fenkat di dem di tas kër kirib karab, Bora ñëw mu gis ma mu takka ma, what does he expect to result to? Waxuma ne comme mu, let's not change each other de, but am na ñoo xam ne da nga war a understand ne you cannot change them. So sooy ut nit da nga ut jikko bu baax pour ëllëg doom bi roy si parent boobu noonu. Because tey yaa ngi gis so many things yu nekk di happen suñu society bi. Da ngaa gis nit ñi dañoo saagante, respectante wuñ, ne yërëmante wuñ. Lii yëpp lu ko waral is because it's something loo xam ne depuis suñ childhood dañ ko miin. Dañoo gis suñ yaay, suñ papa yi dañoo toog sax ñu ngi saagante ndey. You know? Baa janniŋ Jeneba ka naa, n lafita ka ali la dulaa doo le sembentuyaa. I ye a loŋ Mandinkoolu ko, keebaa dindintaŋ, keebaa kuruŋ, bari dindiŋ keebantaŋ fanaŋ, dindiŋ kuruŋ. Comme ça dindiŋo ye naa i niŋ keebaalu ye sii, tana te. Bari i niŋ keebaalu siita ɲaadii le? Aniŋ i niŋ keebaalu siita muŋ daliila le kaŋ? Aniŋ i niŋ muŋ keebaa siifaalu le fanaŋ siita? Because keebaa, alifaa le ka wuluu, keebaa le ka wuluu. Aduŋ dindiŋo dammaa te a faŋ karandi noo la, fo a si karaŋ moo la. Moo doolu bi jee, Ala faŋo le ye wolu kuluu, special a pareeta i kamma. Haa. Baa be i la, faa te i la, doolu niŋ buuɲaa niŋ horomoo wulita le. Bari moo doolu bi jee, wolu taa wuluulaalu fanaŋ keta sababoo ti le. Baawo moo ɲanta la ye moo buuɲaa, niŋ Ala be moo ke la feŋ ti, a be i so la feŋ na jamaa jamaa, ka a tambindi naa niŋ moolu le, ka a ye sababoo. Bari a bee Ala le be a kooma. I ye a loŋ muŋ ne ŋa n batandi jaŋ, niŋ i ye a je dindiŋolu te haaɲi la keebaalu ɲaa fanaŋ, dindiŋolu te karaŋ noo la. Niŋ itelu keebaalu siita daa wo daa, dindiŋolu naata doroŋ i ka i bayi le. Hey, wuli jaŋ, niŋ i ye a je ali buka siimaayaa, keebaalu be daa wo daa, ali bi jee, taa jaŋ, ɲoriŋ koto, wo be muŋ ne loŋ noo la? Waatoo doolu fanaŋ i maŋ ɲaŋ na ka dindiŋ silandi i faŋ na. I maŋ ɲaŋ na ka dindiŋ kijoo bondi. I ye a loŋ wo fanaŋ maŋ beteyaa. Sali ka ye miŋ fo de, i ye keebaa wo keebaa je, i ka dindiŋolu bayi ka fo ne. Wo keebaalu le ka sii ka kooma kumaroo ke. Wo keebaalu le ka sii ka kordaalu tee. Wo keebaalu le ka sii ka tiɲaaroo ke. Wolu la wo dindiŋ bayi siifaa, a beteyaata le bari. Aniŋ nte be comme siyo miŋ na, comme niŋ keebaa fuloolu naata i be le kacaa la, i be comme not ne comme kooma kumaroo and all that, you understand? Comme nte be siiriŋ, like, mu keebaa le ti, ŋa luntaŋo soto. Niŋ i la luntaŋo soto, ite be siiriŋ saaloo kono de. Hani m maŋ a fo i ye ko wuli, bari ite kente ka a loŋ ko ɲinnu moo fuloo, i naata i be kuu le diyaamu kaŋ, i ɲanta ka wo le. Bari saayiŋ ŋa a je le ko saayiŋ be ɲiŋ jamaanoo de, saayiŋ dindiŋolu faŋo i maŋ wo loŋ. Niŋ i maŋ miŋ fo i ye, i buka a loŋ le waxu duŋ. I ye a loŋ kuu jamaa le be wo to. I ye a loŋ muŋ ne wo keta. Wo fo ŋa muru n na aada kotoolu to. Baawo Mandinkoolu ko niŋ i ye a je i be kumboo la tumbuŋ kotoo to, i si a loŋ ko dali kiliŋo le ye wo saabu. Sila kotoo ka taa saatee kotoolu to. Kuwo doolu bi jee i be n na aadoolu kono, n maŋ ɲaŋ ne ka i bondi. Aadoo doolu bi jee wolu hani diinoo maŋ tana soto wolu la. I ye n na ɲiŋ wula kono taalu je, n ɲanta le ŋa a la kuwo doolu tu jee. N na ɲiŋ pasiŋ kuwolu niŋ n na ɲiŋ wula kono kee kuwolu teŋ, aniŋ ko baranto boyolu niŋ barankaŋ boyolu, n si a fo ɲaamiŋ, n maŋ lafi ka a fo ɲaa doo ɲaama. N ɲanta le ŋa wo doolu tu jee. Yeah, da nga war a wax sa kilifa su ñëwee, da nga war a doom. Bari dindiŋo te wo loŋ noo la, because dindiŋo maŋ a faŋ wuluu. Dindiŋo doo faŋ bi jee a be siiriŋ faŋ, a maŋ alifaa niŋ, a maŋ a faamaa niŋ luntaŋ excuse. A maŋ ke a maŋ kuluu, a kuluubaliyaa le. A maŋ a loŋ ne. Niŋ i maŋ a fo a ye, a te a loŋ noo la. Dindiŋo ɲanta ɲaa loŋ na le faŋ. Ite keebaa, janniŋ moo ka ɲaa loŋ, i be ɲaa le fo la moo ye, a ye naa ɲaa loŋ. Bari saayiŋ niŋ i maŋ ɲaa fo nte ye, nte be ɲaa loŋ na, because niŋ i ko dindiŋo ko. Alo sali. Ala yeneŋ hale niŋ i ko because ŋa siin ne je dulaa. Niŋ i ko dindiŋo ye maŋ ɲaa loŋ. A si dindiŋo doolu je ka a fo ko fo ɲaa te ɲiŋ ne ti na. N na teacher ko this is I. N na teacher ko this is I. N na am siin. Dindiŋo doolu bi je. Because nte niŋ moo be siiriŋ a be wandi kumoo fo kaŋ. Dindiŋo loŋ. Bari wulutiloo be a ɲaa domandiŋ. N ka a ko siyo bulata nonoo kono. Bari nono te looriŋ jee, a maŋ nonoo je. N ka a ko sa, a ko n ye boora nonoo le, nte maŋ nonoo je. Bari because a be miŋ na kumoo fo kaŋ, wo le fintita ŋa a ŋomosi. N ka a niŋ i ye a je n ko siyo bulata nonoo kono. Wo le ɲiŋ ti ko miŋ bi naa kaŋ, wo le ka naa. I ye a loŋ kumoo doo bi jee n ka a fo dindiŋo le Mandinka kaŋo to. I ɲanta i ye a faranfansi, i ye a boyi ɲoo. Niŋ i ko moo ye ko da nga war a xam bot, a ko ko, tanta xanaa bii du bot. Wo te. Wo lem ɲiŋ ti da nga war a fo i si kuniŋ. I ɲanta kuluu la le. I ɲanta le i ye kuu loŋ. I ɲanta i ye sobi. I ɲanta ka i fo ka fahaamulaa ti. I ye a loŋ miŋ mu tanoo ti, miŋ mu kasoo ti. Niŋ i ye a ke saama, niŋ a taata i ye a fo a ye ko, niŋ ali ye moo je jandira a naata. Wala na moo ɲaameŋ niŋ doolu bi jee, niŋ i naata i ka a fo i ye ko taa i taa jiyo kama i na. Niŋ a ye miŋ doroŋ i ka a fo i ye ko yoo, taa i taa kaari ɲiniŋ n ye na. Niŋ a naata koteŋ i ka a ko yoo, hani taa i taa kaari fanaŋ ɲiniŋ n na. Keebaa doolu bi jee, janniŋ ite be paree la, i be saatoo bee kumandi la. No side. Wo sooma ka a fo le niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ ke, niŋ i ye luntaŋo je doroŋ i ye jiyo dii a la. Moolu fuu dulaa la. Bari moo doolu faŋolu bi jee i buka wo ke. Wo lem problème o. Dindiŋ doolu le ɲaa loŋ, dindiŋ doolu bi jee i be duŋ na suwo kono doroŋ, i be futa la i baamaa la, i be sii la, i be wuli la, i be kontoŋ na doroŋ, i be finti la baŋ. A be wo le ɲaama. Waaw, am na ñoo xamante ne xam nañ bot torop. Waaye loolu yëpp dañ leen ko jàngal tamit. Waaw. A be wo le ɲaama. Parentsolu, i ɲanta le ka dindiŋolu katandi i faŋo la. Because dindiŋo faŋo, niŋ i ye a katandi i faŋo la, il faut ite le ka a ke a la best friend ti. And wo beteyaata le. Parce que niŋ i keta dindiŋo la best friend ti, ate, a be friend soto la banta le de. Bari pour moo ye a influence banta, a be koleyaa la baake le. Because niŋ i ye a bayi i bala, niŋ a taata banta fanaŋ, niŋ a ye miŋ wo miŋ je jee, a be a miira la a beteyaata le. A be duŋ na wo le kono. Bari niŋ i ye a ke i la friend ti, niŋ feŋo, dindiŋo i ka diyaamu a ye le ko keebaa. I buka diyaamu a ye ko dindiŋ mereŋo de. I ka sii le i niŋ a ka kacaa comme keebaa baa. Haa. Sagatuma dimmusoo, niŋ i niŋ a be siiriŋ daa wo daa, i ka duniyaa kuwo fo a ye le. I ka a fo a ye le ko niŋ i niŋ fulaŋo le be kacaa la. Niŋ a ye wo je de, a faŋo ka a loŋ ne ko, he, n baamaa de, a ka duniyaa kuwo ka taa ɲaameŋ, a ka a fo n ye wo le ɲaama. A ka a muta wo le ɲaama, a fanaŋ ka a muta wo le ɲaama, a fanaŋ ka baara kuu betoo la wo le ɲaama. Hani moo ye kuma fo a ye banta, a be sii la le a ye i miira a la. Wala doo bi jee fanaŋ niŋ moo ye feŋo fo a ye doroŋ, a bi naa la le a ye a fo i ye naa, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne keta de. Fo ɲiŋ beteyaata, fo ɲiŋ. Wo beteyaata le, niŋ i ye wo soto dindiŋo to doroŋ, it's very good. Wo be a tandi la le ko i diŋo, i si a kuluu noo le. Wala niŋ kuluuroo is very important. Moolu, kuu jamaa le ka happen duniyaa kono. Bari i diŋo niŋ i ye a kuluu, i ka kuu jamaa le fanaŋ soto noo duniyaa kono. A maŋ ke ko i ye i diŋo kii doroŋ a ye taa school, i ko hani schooloo to teachersolu le ɲanta a karandi la. A ka start suwo le kono. I ɲanta a karandi la suwo le foloo kono. Niŋ a be suwo kono, i be duniyaa kuwolu fo la a ye, i be a fo la a ye ke teŋ, ke teŋ. I buka ke teŋ. Even a be a faŋ topatoo la ɲaameŋ, ka a faŋ seneyandi ɲaameŋ faŋ. Kuwo faŋo, i buka i diŋo faŋo bula, i ye i kuu juuna. Haa. I ye a je ke diŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuluu. Haa. I ye miŋ fo, diŋ la karammoo foloo le. Niŋ i ye a moyi teacher, wo loŋ karammoo ti. Diŋ la first teacher, Sali ye miŋ fo, they are the parents. I ye a je ke ko wuluulaalu maŋ diŋ miŋ karandi noo, ite ye a expect ko wo be karaŋ noo la karammoo ti le. Hani, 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 wo be koleyaa la le. Niŋ wuluulaalu maŋ i control noo suwo kono, school to, wo be koleyaa la le. Parce que da nga war a understand ne foofu noonu individual training nekku fa. Time muŋ i ye spend si school bi sax moo gaata. Te teacher bi du mun a ñëw jox xale benn xale special training. Mooy loolu. So, ñëpp la. So hale dindiŋo biriŋ a dindiŋmaa loŋ, i ɲanta a karandi la. Be pare jaŋ faŋo, nte ŋa miŋ faŋo je, parenting, ke musoolu le gina ka a ke. Keelu wolu, i ka a miira le ko niŋ i taata dookuwo, a maŋ ke i bee ti nak. Doolu bi jee le, they are very, i ka i supportive, i ka i la musoolu maakoyi le. Niŋ i ka statistics miŋ dii, m be ye a loŋ, niŋ a tara 100 loŋ, 99% bii, dimbaalu be musoolu le bulu. A jiibee hani musoo faŋo konoo be a la at first stage, niŋ musoo ka taa nurse, musoo dammaa le ka taa. By right, kee, niŋ i ye time soto, i ɲanta i la musoo samba la le, i ye a support, i ye a samba, i ye a maakoyi, i ye naa i taa nurse. Ali ka taa, ali ka naa naŋ. Wo faŋo beteyaata musoo faŋo to le. Dindiŋo maŋ wuluu foloo. Aniŋ dindiŋo be wuluu la daameŋ, niŋ dindiŋo wuluuta bee i ɲanta ka a support le. Bari jaŋ ntolu ŋa miŋ je, musoo dammaa ka taa nurse. Hani a ɲanta ka taa marsee to, a be a la marsee bee bula la, a ye taa nurse foloo, a dammaa, a ye naa naŋ, a ye taa marsee to. A be, i ye a loŋ, wo bee faŋo maŋ beteyaa faŋo, moo hadamadiŋo faŋo to. So, kee faŋo le ɲanta tara jee la, a be a support la. Niŋ dindiŋo wuluuta, a be a support, even bambaandiroo faŋo jaŋ, keelu buka a ke. Loolu lu am solo la. Waaw. Ŋa kewolu je le, minnu ye a loŋ ko i faŋ la musoo, i ka a fo ko i maŋ hani dee naa noo ɲaa. Yoo, i buka dee naa muta, i buka a muta. Yoo, ɲemewuloo liir bi, liir bi fu mu joge? Fu mu joge si yow, ɲemewuloo saboo. Kana si joge. Ite maŋ hani dee naa noo ɲaa, dee naa noo duŋ bota ite le bala. Moo te si la a faŋ ɲaa ɲaadi. A be, a jaakaloo warata. Waaw. Tuuti si li nga wax noonu. Dañu war a understand ne nii ne, gis nga jigéen si bi mu conceive doom bi, foofu noonu la beneen, foofu la xale bi life am start. Jigéen bi su kontaanee, loolu noonu dafa dafa wàcc si xale bi, dafa affect xale bi. Su kontaanul dafa wàcc si xale bi, because that child is growing inside her and mentally yaay bi moo amee xale boobu noonu. So da ngay gis xale, yaay bi si boppam su kontaanutee, even before muy jur doom bi, doom bi du mun a, doom boobu noonu dafa nekk doom boo xam ne, xam nga, dafa xala am problème. And am na yenn parents yoo xam ne duñ dee jël some supplements. Comme time bi nga biiree, demuloo nga jël yenn façon yi supplements, demuloo nga jël yenn façon yi iron tablets ak yooyu noonu. De, duñ dee xam sax, duñ dee xam sax. Niŋ i ko le iron tablet, wolu be a miira la paasirilaŋ, wala fee kuraŋ, wala. Waaw, so nga prepare sa bopp depuis foofu noonu, da ngaa gis ne mentally, emotionally, yaa ngi strong pour xale boobu noonu su ñëwee, xale boobu mu ñëw mu gis yaay ak papa si booram all the time. Waaye xale bi su gestoo du gis papa. Papa, yaay bi rek moom moo gis. Su gestoo du gis papa, yaay rek la moo gis. Su papa bi ñëwee, su dawee si papa bi, mu ne ko, "Hey, man dama soona. Depuis suba maa si liggéeykaay bi, rendu ma nii bang." Mu dem si yaay bi, yaay bi tam mu ne ko, waaw, mu dem si yaay bi tam, yaay bi tam ne ko, "Ma ne, ni nga maa gisee nii, maa si waañ bi, maa ngi dama soona, wala maa ngi busy." You know, fii Africa la, because ñun Islam buñ am ak culture buñ am. Waaye if you see, si western world bi, why suicidal rate mu ngi bari si seen doom yi? Because xale yooyu noonu dañ dee bëgg a wax ak seen parents yi, waaye seen parents yi duñ dee nangoo wax ak ñoom. So lu ñoo def mooy they take their own lives, because gars yi ñu ngi depressed ak yooyu. Waaye xam nga fii nii xale li Africa du jël own life am de, waaye comme dina grow ak stress boobu noonu, nga gis dafa dem ba mag. Am na ñoo xam ne dañ dee wax ne sax, "Man de suma doom bi xaw ma lu xew. Du ma dee call sax, du ma ko dee seet, du ma dee lii." Because yow, kooku amutoon bond boobu mu youngee ak yow. How do you expect kooku mu mag mu am sa cofeel, or mu mun a xama, or di wax ne, "Man gëj naa gis suma yaay, xama seeti ko"? Because when they grew up without you. So suñ demee ba mag, with or without you, dangaa gis fii nii doom yu bari, pour ñu waxtaan ak seen yaay sax dañ la dee rus. Man gis naa ñoo xam ne happy birthday sax pour ñu wax ko seen brothers yi. Noonu la dee mel, daf dee, dañ laa text, daf dee jafe. Facebook, or ñu text la ko nii, waaye pour ñu toog am bond comme fo ak seen sister yi, duñ la ko mun a wax, because yaay bi, doomam yi boolewuñ leen ñu nekk benn. Yaa ngi jur ay doom yu bari, xale yaa ngi rusante, yaa ngi rusante ñoom. You know, parenting is something loo xam ne it's very important. Comme ça, Sali ka daameŋ fo. I ye a loŋ, kuu doo fanaŋ be m batandi kaŋ. Ŋa kuwo doo muta kuniŋ ti, a be m batandi la kuluuroo la karoo la baake. Ɲiŋ faŋ kunindoo, ɲiŋ faŋ tubaabuyaa. N ko moo ye ko muŋ ne mu tubaabuyaa ti? N ko a ye ko niŋ ali ka fo, n ko a ye ko tubaaboolu maŋ kulu. If you are a useless and a careless parents in abroad, one day the government will come and take your kids and take them away. Janniŋ moolu ka tuluŋ family la. Ite ka i faŋ tubaabuyandi, i ka i faŋ kunindi, Moo doolu faŋolu bi jaŋ faŋ, wolu faŋolu bi jee, they even feel ashamed pour ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ ne mu nte faamaa ti. Moo doolu bi jee, they feel ashamed pour ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ ne mu n baamaa ti. Moo doolu bi jee, parentsolu ye a kata le to bring them to them. Bari moo doolu bi jee, because of i la parentsolu la poverty be ɲaamiŋ, aniŋ kuu doolu bi jee, they even prefer to introduce people's parents as their parents. Doolu bi jee i la suwo faŋo, i ka sila le faŋ ka a fo moo ye ko janniŋ i ye a. Ka sila le ka moolu samba. I ye a loŋ fanaŋ, niŋ i ɲawunta i la parentsolu la, i jututa i la, i maŋ i respect, i maŋ i buuɲaa. Billahi mooroo, pour i la parentsolu ye haaɲi i ɲaa, a be koleyaa la le. Moo doolu bi jee faŋ, wolu la parentsolu le silata itelu ɲaa, instead i ye sila i la parentsolu ɲaa. Moo ɲanta le i ye sila i wuluuɲaa ɲaa. A maŋ ke ɲiŋ ti ko niŋ i ye a je i lafitiyata, i jiki la tee kija faroo muta, hani. Wo le mu ɲiŋ ti ko, haa, n na wuluulaa le mu ɲiŋ ti, i ye sila i ɲaa malu kuwo la, i ye sila i ɲaa malubaliyaa kuwo. I ye sila i ɲaa ko, ɲinnu maŋ ke fulandi. I ye sila i ɲaa ko, n maŋ ɲaŋ na kuu ke la banta moolu ye a fo, he, kaari diŋ hani a ye doloo miŋ. Kaari diŋ hani a ye ɲapinkaŋ ke. Kaari diŋ hani a be keloo la. Muŋ ne na moo doolu ka loo, i ka proud saatewo kono ko m bota kaari le bala. M baa le futuuta. Because muŋ ne keta, i ye kuu le suutee i la parentsolu to. I ye a loŋ hadamadiŋo i mu miŋ ti, i mu miŋ ti, niŋ i ye a yitandi i diŋ la, billahi i diŋo be sila la i ɲaa le. Wo sila siifaalu fanaŋ bi jee le. Bari ite ye i diŋ, i ye a kijoo bondi. Nendiroo lom, baanendiroo lom, niŋ i ye a je i be a bayi la, i be wo fo kaŋ. Wo silandiri siifaalu maŋ beteyaa. Bari i diŋo ɲanta sila la ɲaadii le? Nte faamaa de, saatewo bee n faamaa buuɲaa le. Haa, woto nte be n hakkiloo tu la le. Wo silandiri siifaalu, wolu daata le. Bari saayiŋ ɲiŋ fankunindoo miŋ be ɲiŋ saatewo kono saayiŋ teŋ, moolu ye a miira ko niŋ paree, ka, a loŋ daloo nene ye a fo le. I ye ke dindiŋ ti, wo maŋ a kinna ko meŋ diyaata i ye i ye a ke. Nekk ndaw wala nekk xale, loolu taxul lu la neex rek nga def ko. I si kuwo doo ke le a maŋ ke la sila ti. So n ɲanta le ka n hakkiloo tu wo to baake. Bari ŋa moolu je ɲiŋ saatewo kono jaŋ de, i wuluulaalu beteyaata, i wuluulaalu ye alifaa kendoolu soto le. Bari because of Ala la mansabaayaa kaŋ, i buloo loxo yi jotut gannaaw. Moo i maŋ i la parentsolu respect. I ye moo doo fanaŋ je i ka a la parentsolu respect because of the money, the wealth. Moo doolu bi jee i ka a yitandi i diŋ la le ko fine. Niŋ i ko wo le be ke la, I control my wealth. Bari ŋa moolu je jaŋ ne i ye parentsolu respect. I niŋ i la poverty ɲaa wo ɲaandiŋ, i ye i respect, i ye i sutura, moo maŋ i yab. Bari ŋa moolu faŋolu je jaŋ ne faŋ i la parentsolu i maŋ i muta feŋ ti. Because of waaryaa. Ñoo xam ne waaw, dañ bugg a am lifestyle boo xam ne seen parents yi mënuñ koo afford. Waaw. Léegi respectuñ seen parents yi simply because, ok, man suma yaay, naka lañ ko doon, amul lii, amul léeg-léeg. Nga am, man suma childhood days, I've seen people ñoo xam ne dañ la dee wax ne man Brushu bi laa dëkka. Man sax gis naa loolu. And you don't even live there. Waaw. Duñ ko sax yóbbu seen kër. Yeah. Because of they are not proud of who they are or where they're from. I know. Seen yaay sax su ñëwee si school bi, duñ la wax ne kii mooy suma yaay. Suñ mbindaan bi la or suma lii. Some friends faŋ bi jee faŋ, niŋ i ye wolu je faŋ, i ko i ka ite visit, a fo i ko one day I will come and visit you. I ka doolu moyi, my dad, suma dad dafa soxor. Suma yaay dafa soxor. Suma yaay nee na ma ngeen seeti ma. No, because soxorte, you don't respect them. Hey, i ye a loŋ poverty, there is dignity in poverty. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. A ye muŋ ne soto duniyaa kono? Naafuloo la karoo la. A la fo, a ye muŋ ne soto? Fo i maŋ a fo ko lonnaa doolu faŋ ka a fo le, a ka taa la ka koleyaa a ma, fo baluwo faŋ ka koleyaa a ma. So Ala ye wo taamanseeroolu ke wo bala ɲaamiŋ. Niŋ ite ye a kata i maŋ feŋ soto, jumaa le fisaata kiilaa ti? Diŋ jumaa le be wuli la bii, ite ko i mu diŋ le ti, i ye kiilaa diŋ sii? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a loŋ hadamadiŋ, fuwaareyaa, niŋ a tara i la katabaliyaa ye fuwaareyaa sii i ma, niŋ i diŋolu jututa i la, wo mu ite faŋ le. Bari i ye a kata i maŋ feŋ soto. I ye a kata i maŋ feŋ soto. Hani bii i be a kata kaŋ, i ŋayiboo maŋ laa banta. Niŋ i diŋolu jututa ite la, i diŋ la barakanta, i diŋ la danka doo diiyaa le mu wo ti. Aniŋ i la barakantayaa le mu, aniŋ i la fallombaliyaa. Because meŋ mu problemoo ti, moolu ɲanta jaŋ, i ka moo faŋ je le a niŋ a baamaa ka tara siloo kaŋ faŋ. Ka a fo i ye ko faŋ n baamaa kontoŋ, nuyul suma yaay, a buka a ke. A ka naa mo yaa booy, gaawal, yow koo gis rek nga taxaw, xanaa yow kenn yaa am mbokk. Fo ite doroŋ ne baadiŋ. Just because of a baamaa la condition. Some they even shout at their parents. Because of i la condition o be ɲaamiŋ. Aduŋ, there is one thing we need to clear that doubt here. Clarification o ɲanta ka ke le. Ali ŋa a yitandi moolu la ko minnu ye a loŋ ko i ye kodoo soto, i be abroad. Your parent is your parent. Bari wuluulaalu fanaŋ doolu bi jee, wolu maŋ laa Ala la. I ka moo je le a ye diŋolu soto jaŋ. Diŋolu minnu ye a loŋ ko a ka a fo ko, i ka a fo miŋ na ko i silata a ɲaa, wolu maŋ feŋ soto. I ka a fo miŋ na ko i maŋ sila a ɲaa, wolu le ye feŋ soto. Because nte ŋa dulaa je le, daamiŋ ye a loŋ ko moo diŋo be Tubaabuduu. Doolu bi jaŋ palaasoo le be i bulu. A maŋ ke m be nii diyaa diyaamoo la, baawo kasaa ko nte feŋ wo feŋ n ka a fo le ŋa a je. Bari kasaa ɲiŋ minnu ye a loŋ ko i be palaasoo to, moolu be suwo kono minnu siyaata ɲinnu ti. Aduŋ a tara faŋ wo minnu faŋolu be suwo kono i siyaata ɲinnu ti. Wolu doolu ka i la ninsoolu niŋ i la beyaŋ lawaafi i ye ɲinnu la karamoo joo. Bari bii, wolu niŋ i la dindiŋyaa bee, i ka loo le, i ka bula i baalu niŋ i faalu la, i ka bula i kotoo la, ko faalu ka loo, i ka a fo ko ali tu jee. I ye a loŋ niŋ i ye i ɲaa loo diŋ fanaŋ na naafuloo kaŋ, i te tooɲaa fo la a ye. Haa, i diŋ keta i diŋ ti ɲaa wo ɲaa, ite le ye a wuluu. I be a wuluu kaŋ, i ka baluu ɲaadii le? Biriŋ a be kari kononto a baa konoo kono, i buka naa a balundi. A wuluuta janniŋ a be meŋ na sanji 20 niŋ feŋ, i buka a balundi. Muŋ ne na kodoo be a kinna le, i te tooɲaa fo la i diŋ ye. Wuluulaa doolu fanaŋ bi jee, wolu faŋ le ye a kinna i diŋolu maŋ kuluu. Because of niŋ i ye diŋ, i ɲaa loo diŋ la kodoo kaŋ. Billahi wallahi tallahi, niŋ a ye miŋ fo i ye, i be wo le ke la. Hani a ko i ye faŋ baa ne, i be wo ke la. Aduŋ wo siyaata n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ baake le de. Feŋo ye a kinna alifaalu diŋolu maŋ sila i ɲaa. Feŋo ye a kinna alifaalu ye diŋolu ke Ala ti. Loo i ye tooɲaa fo i diŋ ye. Bari ɲiŋ bankuŋ tiɲaata le. Bii niŋ sali kodoo be sali bulu bii. A be a kotoo ma, feŋ te a bulu bii. Billahi sali ye meŋ fo Joobu Kundaa, wo le be ke la. Fo wo le ɲanta ke la baŋ? Wo maŋ ɲaŋ na ke la. A beŋ, a maŋ beŋ, niŋ tooɲaa le mu, sali ye tooɲaa fo. A laata a ma. Bana haa, ne ko baay, xam nga xale la, xale dina jur. Ba pare leena lu am solo tamit ñu discuss ko. Dina be wulu la. Moo nekk Bora. Man dama foog ne nii ne this whole thing, man, I still want to talk about the parenting side. Moo nekk fu si starting bi. Understand nga? Man dama feel ne nii ne nit ki lu nekk si premature state bi la dee starté. Moo nekk comme waajur, yow si sa boppa, soo demee ba nga mut sëy, understand nga, da nga war a xam lan moo tax yaa ngi sëy. Number one, soo demee ba nga sëy, nga xam ne léegi da ngaa jur doom, da nga war a xam ne nii ne doom yi, lan moo tax ngay jur doom, ak doom yi soo leen juree, naka nga war a mel ak ñoom. Because lu bari daf dee happen. Àdduna bi fii nii, everything happens every day. Yow as a parent, da nga war a xam ne xale bi soo ko yarutee, mbedda bi dina ko yar. Te mbedda bi, wala daf koo yar si lu baax, o daf koo yar si lu bon, loolu noonu foog mu happen, understand nga? And xale bi soo ko indee àddina, wanuloo ko lan mooy àdduna. Su demee si biti dina gis foofu noonu loo xam ne maybe ñeneen dinañ ko won mooy àdduna, fekk nekkul àdduna, o ñeneen dinañ ko yar, understand nga? Because tamit dinga dee am ñoo xam ne duñ la dee jur sax si mbedda bi, nuñ la dee wonee àddina sax, yow sa parents yi duñ la ko dee wonee noonu. Te am na yenn waajur yu bari, soo gisee lu bari happen seen doom yi, let's take an example si xale bu ñu rape noonu ba mu dee in Sierra Leone. Very young, understand nga? Xale boobu 5 years rek la am. Waaye parent, yaayam daf ko génnee, yaayam ak papaam, jëkkër ak jabar dañ doon fight custody xale bi. Gaa yi isi xale bi Freetown pour mu toog ak moom foofu, waaye xale bi America la juddoo. Xale bi mu ñëw nekk si koo xam ne kooku noonu moo ko rape. Understand nga, si fu mu nekk noonu, góor boobu moo rape xale boobu noonu. So lu yaay ak papa soo leen di fight custody, loolu lan la am pour defa seen doom bi ba ngeen paak xale bi side, yóbbu ko foo xam ne danger zone la? Xale bu ndaw, nekkul under Xanaa ñoom dañ divorce. Understand nga, dañ divorce. Léegi parents yi dañ war a xam leena. Soo demee ba nga jur doom, yow ak góor boobu noonu, o yow ak jabar bi, mënu leen ni dem. Da ngeen war a xam ne whatever you guys do, bu leen neglect seen doom bi. Even soo leen amee seen indifferences, soo leen amee seen problème, that has nothing to do with seen doom bi. Mun ngeen ni tongoo sax su leen neexee, but when it comes to the child's welfare, make sure ngeen come together, ngeen make sure ngeen régler loolu. Xale bi dafa innocent sax. Xale bi dafa innocent, waaye da ngaa gis yenn yaay yoo ñeneen dañoo wax ne kii maa moom bàyyi ko sax, doomam bi sax du ma ko toppatoo waat, man sa suur naa xale bi, mais naa dinaa ko xale boobu lu mu si Li nga wax Sali am na solo. Léegi xale bi mu ñëw, ñu rape xale boobu noonu, xale bi ñëw na, ñàkk na life am. You know, koo xam ne is very innocent, isiwut boppam si àdduna bi, yaaya papa yéen a ko indi. So just because of yéen seen carelessness, seen immatureness, seen irresponsibleness, ngeen put xale boobu noonu at a very vulnerable situation where fii da ngaa gis ñu bari ñoo xam ne tey ñu ngi si mbedda bi, ñu ngi téye plate di jaay naana. Understand nga, seen yaay yi ñu ngi toog si corner bi, lem seen tànkay, yóoni xale bi mu dem. Is that right? Yow xale boobu noonu, Am na ñoo xam ne dañ dee toog ñu ne na xale dem yalwaan. Loolu laa la wax. I ka sii dindiŋ ka taa sadaa daani, i ka a naati wala ñu sàcc xale wala ñu def. Ñoom ñoo jàngal xale bi sax, it's very wrong. Because xale, yow yaa ngi toog, yaa ngi jàngal xale pour mu dem yalwaan, yow yaa ngi fa. Mun ngaa def leneen o nga Feebaruloo, tànkay dogut, dara jotu la. Da nga just bon, da nga just bañ a liggéey. Nga jël xale boobu noonu, nga def ko source of money. Yow yaa indi xale bi, yow yaa war a jox xale boobu noonu a good life. Instead, yow da ngaa toog xale boobu mu dem indi la xaalis. Sali, kuu doo fanaŋ be keeriŋ. N ɲanta ka jee kacaa baake. Diŋ. Niŋ n be ɲiŋ jamaa labaŋ miŋ to. Musu wo musu, i niŋ kewo ɲanta ka diŋ soto. Ali sii ali ye tooɲaa fo ɲoo ye. Diŋ, niŋ ali ɲanta ka futuu le ka diŋ soto, wala na ka life plan, ka bula musoo nooma, diŋ soto n ɲe, diŋ soto n ɲe, diŋ soto n ɲe. A fo a ye ko, diŋ de maŋ balaŋ de puru ŋa diŋ ɲini, ŋa diŋ soto ɲoo la. Bari dindiŋ ɲiŋ ɲanta le fanaŋ ŋa a fanaŋ na luwaa, ŋa loo a ye de. Bari moo doolu bi jee, diŋ la diyaa kamma doroŋ ŋa diŋ le soto ka a ke status, ka a ke Facebook profile. Muŋ na fo wo le duŋ mu dindiŋ, wo le mu Pampers ti baŋ, wo le mu baby walker ti baŋ, wo mu just meya nataaloo ti. Hani 33 10 niŋ a ye picture soto, a ye memory card soto, i si wo ke noo. Bari muŋ ne mu diŋ ti? Ka a ke Facebook profile niŋ ka a ke family forumoolu kono, nte moo taa. Wo dindiŋ niŋ wo ɲanta naa la duniyaa kono, ite ɲanta, maarii ɲanta la i ye ite wo siti. Comme ça, biriŋ musoo miŋ a kaŋ, i ye buŋo dadaa ɲaamiŋ, i ye laadulaa dadaa, i ye baluwo feere, i ye dookuu dulaa ɲini i faŋ. Diŋo fanaŋ na dulaa ɲanta jee jiibee la le. Wo dindiŋo fanaŋ na karaŋ kuwo niŋ a la school fees a maŋ ɲaŋ na bayi la karammoo to. A la jaata kendeyaa fanaŋ a maŋ ɲaŋ na bataa la. Bari i maŋ ɲaŋ na diŋ soto la. Doolu bi jee niŋ i ye diŋ soto waatoo miŋ na la, musoolu ka bataa, ka marabaa waafoo. Musoo ka yaasa waafoo. Musoo ka gorom supu waafoo. Niŋ a meeta i ye kata musoo la, i ye a lipa, i ko i ye poose le ke. I ye family plan ne ke. Muŋ ne naata poose ke la? Muŋ ne naata family plan ke la? Because i ye miŋ dii a la, i ye a ke a kono. Wo naata duniyaa kono, ite be damoo la. Macky Sall bam, Dabo Barrow taw, ŋa a fo ali, Edward teŋ, Essa Faal pam, loo jaŋ, ŋa a fo ali, miw, damoo, teŋ doroŋ no. Lotto 6 dollars taw, ite bo la. Yaa, i musu, i ye wo konomaa. Aduŋ niŋ i naata ntelu la diinoo to, i ye a kitaaboo ye meŋ fo. Musoo biriŋ luŋ meŋ na i ye a futuu. Billahi wallahi tallahi, jannoom doroŋ taa Araaboolu yaa. Kewo ɲanta ke la musoo la mbindaanoo le ti. Lisilaamoo ye miŋ fo, i ɲanta le i ye musoo feetoo fatandi, i ye a domorindi, i ye a ŋaaɲandi. Because niŋ musoo ko a bi taa ɲinindiroo ke la, ate ye kewo domorindi, a ye dimbaayaa domorindi, a be jeenoo ke la le, a be tuluŋo ke la. Hey, Isilaamoo feeyaata le, Ala feeyaata le. Musu maŋ ɲaŋ na a faŋ balundi la futuu bundaa la. Bari taa Bamboo niŋ Tippa Garage niŋ Serekunda niŋ Latrikunda. I maŋ sii noo koteŋ. Kewo le, faamiraa bee faata le. N kee le damoo. N kee le a taamata. N kee le kullii bayindoo. N kee le saataroo. Saayiŋ kewolu bee keta kaabee foo ti, musoolu keta kaabee ɲini ti. Saayiŋ kewolu faŋo le saataroo. Bii niŋ fanoo keta kombo kono jaŋ bii, moto foloo miŋ bee ka wuli, Abdou Jiite Taalaa ye meŋ fo. Darayifoo niŋ aparantewo doroŋ, ɲiŋ ne mu kewo ti. Paanewo be a bee bulu, njende njaayoo loŋ. A bee be waafiroo ke la, bondi diwo be a bulu suwo kono, a sundoo be boŋ na. Kewolu pareeta muŋ ne la? Ŋa a fo jaŋ ne ko, niŋ Rasuulu ko, niŋ moolu ko kiilaa ko ŋa mantoolu buyindi, ali kana kiilaa tookuyaa doroŋ. Wo ɲaa, ali kana too fankuyaa, ŋa a fo ɲaa, ali kumoo bo moolu ye ɲoo to. Hey, dimbaayaa diŋ ɲanta ka baluu le. I bi taa miŋ to le jaŋ, dindiŋ sadaadaanoo tumoo keebaalu le ka a ke. Bari bii sali ka ɲiŋ rape miŋ fo a siyaata le. Waati be soto la, ɲiŋ jeebalu niŋ dindiŋ kaŋo be bo la le. 7 years, 5 years, i ye naana palaatoo loo a kunto. Gaaraasoo daadaa, baraada be looriŋ jee, a taa bi jee. Horonkaalu kono baraada bi jee. Moo doolu bi jee, niŋ i ye naana saŋ dindiŋo ma, i ye a buloo muta, i ko a ye naata suwo kono. N be kana la, n be faliŋo dii la i la. A ye taa, a ye a wuraŋ, a ye a laa ɲooyaa, a ye a la musuyaa tiɲaa, a ye a la musuyaa taa. Ali hekkatu n baariŋ musoolu. Meŋ be n na saatoo kono, ali ŋa n hakkiloo tu. Ne moo moo ndi, hey. Man gis naa xale boo xam ne maa ko gis ak suma xale bu jigéen bi. Mu ngee jaay naana ak ndox. Mu ñëw si gaaraasi van yii nii. Mu ngi téye palaat bi, ñooñu ñu ngi ko wax ne, "Hey, yaa ngi neex." Keneen ki mu ngi laal, soo fi yàgg ci dóor wangam bi sax. Di dóor wangam. I was so mad. Miŋ ka kewolu taa, miŋ ka kewolu taa. Bari kew doolu maŋ futa. I was so mad. Ma ne kooku dama ko doon xas. Ma ne ko, yow li nga def nii rightut. Ma ne ko, kii xale la, mu ngee jaay. Yaa ngi tàpp yaramam bi, di dóor weenam bi. Do you know that is inappropriate? Xam nga ne suñ biir kër yi sax. Non, suñ biir kër yi sax. Understand? Non, a bee parentsolu loŋ. A bee parentsolu loŋ. Baadiŋolu faŋo suwo kono fo, i ka a je dindiŋo faŋo be tara la jee. Because dindiŋo ɲiŋ, ate, niŋ i ba, moo miŋ maŋ ke kuwo loŋ, fo niŋ a be meŋ kaŋ, fo a sunjoo si loo. Bari wo la sunjuloo maŋ ke naa siita de. I ka a je niŋ parent ɲiŋ faŋo, niŋ ali maŋ close faŋo soto noo, i buka haaɲi faŋ ka feŋ doolu fo i la wululaa faŋo, i ka a je suwo faŋo kono. I bariŋ wala i la baadiŋo daa, i la baadiŋo wala a be staying suwo, i ka a je a ka every time, a ka dindiŋo abuse, a be kuwolu ke la a la, a be kuwolu ke, dindiŋo ɲiŋ buka haaɲi le faŋo. Pour wax ko seen yaay. Exactly. Wala niŋ moo tax yaay dafa war a nekk xaritu doom. Ŋa a je le moo doolu bi jee. Ba pare, i ka a je dindiŋo ɲiŋ niŋ a taata fo a keebaayaata. I ye a dundi kaŋ, i ye a fo, ha, a maŋ faani soto. Moo be a fo la ɲiŋ mu bari wo dindiŋo ɲiŋ, Pampers be a la, moolu be a feeɲoo la. N ko wo dindiŋo ɲiŋ, wo ka baa ni ma. Dindiŋ jamaalu bi jee, wo sifaalu, i ka a fo ɲiŋ wo de maa loŋ. Ba pare, kuu doo fanaŋ bi jee, kuu doo fanaŋ bi jee fanaŋ. A be ka style, wala dindiŋo. Time hale. Muso. Let me tell you something. Time hale, sa cousin yeeg sa nijaay yu ndaw yi ñoo la dee jël di la wax nañ def papa yaay. Understand nga? Yaay yi ñu ngi toog, xale yaa ngi wax, ka leen dem. Niŋ keebaalu faŋ ye a ka miŋ fo teŋ, dindiŋolu ko miŋ ko, hale naka la xamee kii mooy papa, kii mooy yaay, kii mooy doom? Dindiŋ be wo dooyaa miŋ na, ye wo loŋ ɲaadii le? Ye a loŋ ɲaadii le? Jee le ɲanta ka ɲininkaa. Wo le a tinna. Dindiŋ ye a loŋ ko ɲaadii papa ak yaay, hale xam na papa ak yaay, am na nu bee Wo le a tinna, Bora. Because kenn du sax si suuf. Bora. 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 Amut léegi de. Bora. Billahi, ñun dindiŋ le duwa suboo niŋ siisee suboo. Bora. Yàppa tan ak yàppa ganaar, dañ ko xam. Bora. Wala ni ndun buŋ kono, ndun tanaŋ buŋ kono, billahi wallahi tallahi. Aniŋ ŋa faŋo la ɲaa, n ko dindiŋ fula, na neighbor, ndun tenu i la buŋ kono rek. Ŋa ɲiŋ dindiŋ fuloo je, ŋa a loŋ ko i maŋ 5 years faŋo sii. Dindiŋ mereŋ mereŋ. No, mutare, musu ke, dindiŋ sunkutundiŋo be laa, a ɲindoo sele daa ko i be feeyaa la. Ndun tanaŋ buŋ kono, i maŋ saaloo kono, dindiŋo. Ana tuje. No, dindiŋo kono, m barata le, kabiriŋ ŋa wo je, n ko atol, ali ka mun ne ke, ali baamalu le, i ko, ñu ngee fo, ñu ngi ko fo. Ani i be fo la, ani i ye a je teŋ. Media diyaamoo maŋ diyaa. Dindiŋolu ye a je le de. Niŋ i pareeta ɲiŋ papa yaay ke la teŋ. Niŋ i pareeta kuntayaa ke la, ka a fo ɲoo la, ali ŋa taa a suka la. A suka, i ka wo le fo, ŋa fo m baama la. I ka a fo ali ŋa taa a suka la. A suka, i ka wo le fo. Ba. Waaye ñu ngi reetaan, this is very serious. No, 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 very serious. Very serious. Dafa serious trop. Dafa serious nag, it's very serious. Gis naa ka xam ne. I ka a fo ɲaadii? Yeah, I know. Man gis naa ka xam ne. Just recently, just recently. Xale bu ndaw, kooku noonu amaagul sax 9 years. A suka. Ak xale boo xam ne 4 years la am. Xale bu jigéen bi moo yóbbu xale bu góor bi si corner bi, mu wàccee tubéyam bi, mu sex private party xale bu am 4 years bi. Xale bu am 9 years moo def loolu. Beneen xale bi mu ngi dem si wanag bi rek, mu daw si, mu ñëw, mu ne laa, rek mu door di boole keneen ki, yaay bi mu téye daala, mu dóor doomam bi, keneen ki mu daxa ko, mu ne ko demal, dinaa ñëw sa yaay, ma fekk ko foofu. Xale boobu noonu, fan lam gisee ne dama war a mocca kii nii private part? Mooy thing bi. Non, non, kilifa yi la. Waajuram yi mu ko def. O gars yi dañ taal télé seen kanami doom yi. Moo tax. You need to decide what kind of movie dañoo seetaan seen kanami doom yi. Sali ka meŋ fo, a maŋ mee, of recently, wala na parentsolu kana jiibee ko you are a wealthier person or you are rich person. Niŋ i ye motoo soto, i richer. Niŋ i la musoo maŋ taa dindiŋolu kama naŋ schooloo to, i faŋo ye taa dindiŋolu kama. Of recently, taxi driver, a ka taa moo le diŋolu kama schooloo to. Dindiŋ mereŋ de. Less than, n si a fo ko 15 years. Dindiŋ mereŋ. Yaara naani be siiriŋ motoo kono, a ka poonoo le bondi i ye. Bulufi. Imagine. Moo, haa, ba pare niŋ a ye wo bondi, a ka a la private part le bondi, wo dindiŋolu ka tara wo dooyaa meŋ na. A ka a fo i ye ko ali a suusuu motoo kono. So, i ye a loŋ ko parentsolu, nte ka i blame wo to. I kana, moo doolu bi jee kodoo soto ɲaamiŋ, i ka négligence ko. They don't have time for their kids. They neglect. I ka a miira feŋo bee i ka a saŋ noo le, a maŋ ke i ka feŋo bee saŋ noo. Aduŋ kuluuroo, i buka diŋ saŋ noo. Moo jolu le ka taa mooroolu yaa pour ka i baloo kuu, ka sadaa bondi, doctoroolu ye i konoo kuu, i taata checking na, Ala maŋ diŋ dii i la. So diŋo Ala la sooroolu ti, bari kuluuroo, wo be kaŋ ne de. Suruwaalu ye a fo i la suruwaa kaŋ kono de. Haa, i ko, juddu bu rafet. Suruwaalu ye wo fo le. Fo i maŋ wo fo? I ko loolu ndey ak baay ñoo ko dee def. Kon fulla ak fayda des na si borom. N ko, ko suruwaaloo nte moo tata baake de. Juddu bu rafet, su fekkee ndey ak baay ñoo ko dee def. Yar bu rafet, ndey ak baay ñoo ko dee def. Fulla ak fayda, foofu la dee jógee si yar. Wala ne fala. Fo ta tooɲaa. Niŋ wuluulaa le wuluuɲaa kendoo ke, diŋo fanaŋ naata ke diŋ kututeelaa niŋ soofaalaa ti. Woto niŋ i ye a je a keta kututeelaa niŋ soofaalaa ti, a maŋ ke wuluuɲaa ɲiiɲaa dammaŋ ti, baa le ye wo taa ye wo inject a kono. I ye a loŋ hani ɲiŋ sunkutuyaa fanaŋ niŋ ɲiŋ kambaaniyaa. A ye a kinna le way mbaa dendeŋ diŋ niŋ taraŋ fambul diŋ niŋ busul mbasal diŋ niŋ kujul kajal diŋ be faariŋ saatoo kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ i niŋ moo be sunkutuyaa la, kanoo be diyaariŋ i bulu, limit yourself. Limit yourself de. Ka a fo ko i lafita Bora la, walla i lafita Kasa la, i lafita Cali la, i lafita Umar la, o Tafa. I la parentsolu ka ite dii la le, i ko haa, niŋ ali maŋ dii la, dinaa leen rusal. I la parentsolu niŋ i ye a je i maŋ soŋ i ye futuu moo doo, i ye a loŋ. Kambaaniyaa niŋ sunkutuyaa te kiliŋ. I ye i faŋ dii ɲiŋ na a ye i konomaa. Biriŋ wo ye ite konomaa luŋ meŋ na, wo faŋ hani sika niŋ i ye a je a ye a saba, a ye siiseo le suuɲaa. Walla a ye i la suukono maanoo le sumaŋ, a taata a ye a ke. Ama wo faŋ maŋ laadulaa soto i la suwo kono. Niŋ a ye i laa jaŋ bii saama, a bi taa i laa la moo doo la, a ka a bila man suñu waa kër ay doom la, tey dinaa fanaan fii, maa ngi ut luwaas. Wo be dindiŋo soto noo la ɲaadii a ye a kuluu? I ye i faŋ sika, i ye a dii a la. I ka a ko I love you. Love le wo soto. Bari wo ye diŋ sika a ye ite konoma, a ye wo diŋ fili jee. Ite soodiŋ kuluu noo, ite faŋo maŋ kuluu. Ɲiŋ kanu diŋolu fanaŋ ye a kina sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa. Niŋ i niŋ moo diŋ soto a kono, ali maŋ naa futuu, a diŋ jamaa jamaa puru a ye kuluu, a ka koleyaa le. Dindiŋo faŋo ka bataa le faŋ. Dindiŋo ka bataa. Ite bi taa yaayoo le, i ye diŋo fayi suwo kono. No, i kana taa yaayoo, doolu faŋ bi jee, doolu faŋ bi jee. Because ite ka tara kewolu le nooma puru i ye pampasi saŋ a ye. Niŋ i ye yaasa commencé, waatoo doolu i si a fo ko leboy ñibbi na Sénégal. Ngelaw bari na si géej gi, kobo bariwut, yaaboy bariwut, baayboy bariwut, nijaayboy bariwut. Teŋ doroŋ. I si ne moy hay ko sa ye toŋ le ke. Chinese ol le be badaa la, jeni den ndaw, den tuuti. Jeni den ndaw, den tuuti. Yow doo xam, doo régler sa boppa. Ite faŋ fenke la, ŋa tooɲaa fo. Bora, la faga, niŋ i ye commencé, ay ko sa ɲamboolu buka moo, Kujarankoolu la ɲamboolu jiyo le be a la, ɲambi de wara dem 2 years, 3 at, dindiŋo be 2 years batu la, ɲamboo ye naa moo, ite i be samba i pampasi saŋ, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Sunkutuŋ diŋolu, kambaŋ diŋolu, m bee la baa kono, ali ŋa n faŋ kalaŋ loŋ. Tooɲaa loŋ. No, man dëgg laay wax de. Tooɲaa loŋ. Ɲiŋ love, ɲiŋ love. Billahi wallahi, ali ŋa a stop de. Love jaakalo warata. Ɲiŋ caŋ i be a fo la haa, i ye miŋ duŋ suma, you are killing me. Killing me na lumina, i be konomaa la jee, i be bataa la fo i ye kill dek. Moo te niŋ i diŋo maa fo. Surtout ntolu musoolu. Surtout ntolu musoolu. Dookuu baa le be ntolu, dookuu baa le be ntolu. Responsibility, n lafita ka feŋ doo fanaŋ fo fanaŋ. Musoo, niŋ a futuuta, ali ye diŋo fanaŋ soto. Niŋ diŋo sarata fo a ɲaa ka fanu, Bora, ali ɲanta a try la, ali la room soolu, ali ye a separate. Waaye da ngaa gis, jaŋ, moolu ka futuu le, i niŋ i diŋolu fanaŋ, i ka i laa buŋ kiliŋo to. Diŋo ka taa fo 2 years, 3 years. I niŋ diŋo ka i laa room kiliŋo to, i bee ka i laa laaraŋ kiliŋo kono. Ali be miŋ wo miŋ ke la buŋo kono, dindiŋo ɲaa be a la. Sometimes, wo le ka a tinna dindiŋolu fanaŋ ka kuwo doolu start ka a ke outside. Yeah. Dindiŋolu be fuluu la buŋ kono. Haa. Nte ŋa a miira ko ɲinnu be kaanoo le, kaani domoo le kuwo kuwo. Bari ŋa a moyi doo ka a fo daali ŋa taa a suka la. N ko ɲiŋ duŋ fo ɲiŋ ko be poobaroo ɲiŋ kaŋ. So, wo le a tinna moo ɲanta i hakiloo tu. So, wo le a tinna moo ɲanta i hakiloo tu la. Dindiŋolu sentur affaire bi a suka la ko de. So, wo le a tinna i wara baaye. Did you know? A suka jaŋ. Nte a miira be kaanoo le. No, bari, no, biriŋ ŋa tara alhaaloo miŋ na to, ŋa a loŋ ko ɲinnu mu dindiŋ kuruŋ baa. Did you asuka or not? No, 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 no. Man kel fo bo, yow da nga dof. Xale laa gis ñu ngay wax. Ma ne time xale nga defuloo asuka. Temps boobu yar am na. Yar am na. Wax dëgg. Wax dëgg. Nañu wax leneen tam lu am solo. Moo nekk comme nit ñi fii soo waxee ñu ne sëy leen, Yàlla moo amee seen wërsëg, Yàlla moo amee seen lii. Gis nga soo gisee picca, su eewoo, mu génn si néegam bi, which is the nest, pour dem ut lekka. Munoon naa toog mu ne, "Xaaral ma xaar Yàlla, dina dem indi lekka, mu ñëw rootal ma ko." Waaye soo gisee mu jóg dem, du uti jën ak yooyu noonu, because dafa xam ne su ma ko defut du ñëw. Ñun fii nii, dangaa nekk góor, liggéeyuloo, goruloo, eetuloo, lii dañ ko war a waxtaanee, because soo waxee ñu ne kii dafa bëgg xaalis, or vanity lover la, te nekkul loolu, dañ war a waxante dëgg bi. Waaw, wax dëgg ne. Góor, dañ ne da nga war a mun a amee jigéen. Understand nga? Waaye nga toog lem sa loxo yi every day, Yàlla baax na, may leen ma kasa, ma takka ko, ngeen di Wala dama bëgg a tukki. Jigéen tamit fooy duga, nga seetaat ko bu baax a baax. War nga koo xam bu baax a baax. Because the thing is, yow, even if you're okay with it, but doom bi nga indi, will the child be okay with that? Understand nga? Ban toroxtaange ngay teg sa doom bi? Loolu noonu, parent bi, yow yaa ko war a decide. Jigéen bi ak góor bi da ngeen ko war a decide. Da ngaa gis fii nii, comme Jeynaba lu mu doon wax. Yaa ngi sëy, yaa ngi am benn cabinet ak saal. Doom bi mu ngi fanaan si biir saal bi. Yow, óor na ne leen nii ne, benn cabinet ak saal nga am. Yaa sa jabar ngeen nekk di jur, di jur, di jur, di jur. Am mountain of kids. Xale yi suñ suba jotee, ñu fo, guddi su jotee nga jël sa toogu yi wàccee ko, jël coussin yi nga lal ko si suuf. Xale yi ñëpp rangé de mel ni sardine. And you are not even finding ways on how to change that. Yow jéemuloo xalaat sax ne, bugg naa next year ma am ñaari cabinet ak saal, nga xam ne xale yi dinañ move si beneen cabinet bi. Next year ma amaat beneen room. Léegi ñaar ñi ñu use room bi, ñaar ñi use room bi. Next year ma grow, ku nekk nga am sa own room. People don't think like that. Da ngaa bàyyi góor yi, jigéen yëpp fanaan benn place. Da ngay mag ñi fanaan benn room. Because yow, pour yow, lii la ma Yàlla jox. Man suma doole am soriwut. Lii la ma Yàlla may. But if you come up with an idea, you nurture that idea, nga become entrepreneur, yow di nga grow ba nga am li nga xam ne sa doom yi di nga leen jox a comfortable life. Waaye dañ am this attitude of, Yàlla baax na. Benn cabinet ak saal laa am, nañ ko manage. Yàlla dina amee xale yi. Ba pare parents yi tamit dañ war a bàyyi seen xel si leena. Jëkkër ak jabar suñ sëyee, ñu boot leen wax ne, "Kañ nga maa indil suma séet bi? Kañ nga maa indil sa séet bi?" Yow xam nga kooku na prepare na pour indi séet bi. Just yet. Kooku su indee séet bi, ndax yow di nga dimbale kooku noonu pour mu finance loolu noonu? So nañ leen génnee suñ làmmiñ yi si sëyi jàmbur. Ay kii, ñaar ñi amaaguñ doom, ñaar ñi lu ñoo xaar. Dafa common, da ngaa sëy rek 1 month, 2 months rek. Waaw, ñu laa lijjanti. Soo amee doom tamit, ñu naan la, waa léegi, kii mag na di, kii mag na léegi, yow kañ nga amaat beneen doom? You know, those kind of things. Society needs to mind their business. Our African society moo ñu nekk di yóbbee si life boo xam ne we cannot even afford it. Ak coono boo xam ne dafa bari. Understand nga? Jigéen yi nañ di plan. Doom danga koo plan. Soo sëyee nga am benn doom, xaaral ba another 2 years mu am three. Xale boobu noonu won nga ko lu bari, nga soog a indi beneen. Waaye xoola, am na ñeneen dañoo nef. Kii dafa judd less than 6 months, keneen ñëw, less than 6 months, keneen ñëw, xale yaa ngi puucu paaca dem school. Dafa mel ni de stairs yi, escalier, soo dee dem. Jur rek di. Ba pare xale yi dañ dee gaaw a soona, ñoom ñu ngi ndaw. Amuñ attention buñ need si yow. Attention. Wolu te kuluu la noo faŋo, wo dindiŋolu faŋo, i te kuluu la noo faŋo. So, ŋa naa fo ŋa a tu jee. I ye a loŋ, ntelu nka boyi Ala kaŋ ne waatoo doolu. Nka boyi Ala kaŋ. Ala ko, i faŋ maakoyi, ŋa i maakoyi. Futuwo, niŋ i ye a noo le mu, i ye a ke. Bari niŋ i maŋ a noo, i te a ke noo la de. N maŋ a fo moo kana futu. Bari Ala fanaŋ ye sartoolu le landi futuwo la, bundaalu le bi jee, tunkuŋolu le bi jee. Foloo, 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 ite ɲanta le ko, i ɲanta ka ready le ko, I should now be a father and I should now be a husband. And a mother. Because futuwo, husband, father ka bo naa wo, father ka naa wo le kono. Niŋ i ye a moyi father, kids le sotota. Niŋ i ye a moyi mother, kids le sotota. Bari musoo, n te musoo blame la because of room and parlor or single room. The father should provide mansion, should provide self-contained, should even provide compound. Musoo la dookuwo te wo ti. Ite le ɲanta musoo ɲiniŋ na. Islaamoo maŋ a fo musoo ye ko niŋ i be futuu la kewo ye, i ɲanta dundulaa ɲiniŋ na kewo le, i ɲanta. I ye a loŋ n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, haa, niŋ i ye kuu wo kuu je Ala beteyaata. Saayiŋ, ali n kana sali ŋa a fo ko Ala loŋ. Haa, wuli i ye sali tuloo fadi fo a ɲaa ye tee ko Ala le kiitiita. Ali ŋa taa Mile 2 ŋa suŋolu bondi jee, n ko minnu ye moolu faa, i ye suuɲaaroo ke, i ye drogue muta i bulu. Ali i bula jee, Ala le kiitiita a la. Fo wo te tooɲaa ti? Sii, i kana visa ɲini, i kana feŋ ɲini, i ye sii doroŋ. Niŋ America taa waatoo siita, saŋ bundaa be yele la, passport ye jolo kaŋ dut, i ye taa. I ye taa. Waaw, walla niŋ n fintita jaŋ, n bee taaloo ɲiŋ sila baa kaŋ Gunjur, kaatu m be moto baa le naa. N bee ɲoo buloo muta, n ko Yàlla baax na, moto baa ye naa. Ala beteyaata, bari duiloo be moo koosa la. Fo i ka i torotoro manoo bala. Hey, hey, ali ŋa bo ɲoo ketu la. Ala beteyaata, ali ŋa bo ɲoo ketu la. Moo be a loŋ ko Ala beteyaata. I ye a loŋ, moolu ka ɲiŋ ne Ala faŋo ko i faŋo maakoyi, a ye i maakoyi. Ŋa i maakoyi. Niŋ i ye a loŋ ko i maŋ barakantaŋ le mu i ti, i maŋ feŋ noo. Mandinkoolu ko niŋ woo ye a wooyi, moo wo moo bula ɲooboriŋ tuluŋ kono, wayi n baa dendeŋ be fintindi la jee de. Niŋ yootiroo ye i bula duŋ na ɲooboriŋ tuluŋ kono, wayi n faamaa dendeŋ walla inna lillahi, wo le be fintindi la ɲooboriŋ luwo kono. Niŋ i ye a loŋ ko i maŋ feŋ noo, musoolu kana i bula kuubaa kewo la. Mandinkoolu ko fuwaare kuubaa kelaa, saayaa juunoo le ka i niŋ maloo talaa. Niŋ i ye a loŋ i te musoo sindi noo la, musu kuudiyaa kana i bula i ye diŋolu bajonki ɲoo kaŋ, i ye i siyandi ɲoo kaŋ ko tiya fatoo, miŋ be Saaroo jana, Denton Bridge, i maŋ dindiŋolu balundi noo. A ye sadaadaanoo siyandi, a ye criminalyaa siyandi, a ye suuɲaaroo siyandi, a ye tappaleyaa siyandi. Even the sex rates. I ye a moyi, ali kana dindiŋolu juruma ɲoo kaŋ, ali maŋ i balundi. Because muŋ ne keta, niŋ dindiŋolu bee taata i meeta sunkutindiŋolu le moo ti. Eventually, muŋ ne be naa ke la in life? They will all go out to market themselves. Yes. Because of faa le ye i wuluu. I kana sii ka a fo, he, Ala le ye ɲiŋ noo. Ala ye n harijee diŋo la, a maŋ n harijee naafuloo la. Diŋo niŋ naafuloo, jumaa, Ala ye i muta, i te taa baadaa la, i ye ɲewo muta, i ye a waafi. I te taa senoo ke la, because duniyaa la koditiyolu bee mu senelaalu ti. Bari Gambiyanoo ye senewo muta lookaliyaa le ti. Gambiyanoo ye ɲee mutoo muta sunkaŋ le ti. Gambiyanoo ye mbuuru janoo muta kuntaŋyaa le ti. N ka jutu le. N ka jutu n faŋ na le. Bari m be m bo la n faŋ ne to ŋa dookuwo ke. Jaŋ n te taa musoolu blame noo la jaŋ. N na musoolu fele maŋ healthy. Because musoo fanaŋ baa be ɲoo kaŋ every 2 years, 1 year, wuluwo 1 year. Eventually, i ka faa le. Musoolu felentiŋ saayiŋ i ka birth complication o soto, i ka faa in labor. I be faa la tiŋolu to. Because niŋ i ye diŋo soto, i la baloo ɲanta heal. Ite ye musoo futuu, a buka domori diimaa domo. A maŋ booroo soto. A buka baluu kende soto. Ite ka a fo ko kinoo kandindi i ye a domo. N naaɲolu ka futoo le domo. N naaɲolu ka ɲiŋ ne domo. Bari saayiŋ, ite naaɲolu ka wo le domo. Ite bota wo kalama le baŋ? I ka musoo je la a ye wuluu doroŋ. A ye wuluu janniŋ wasoo ŋooroo, i ye a start ka kini kandoo kandindi ka a dii la. Musoo faŋo. Konoo be musu konomaa ye, ka a je ratatouille baa la jaŋ bee ka fara. Musu konomaalu buka baluwo soto. Doolu bi jee wuluu dulaa yeloo ka manki. I ye a taa ka suwo kono jiibee, a ye jiidoo loo ɲoo kaŋ, because jiidoo niŋ sopoo, a ye sopoo le ɲininkaa, fasoo le mu. Musoo semboo le ka taa, a ɲanta la a ye baluu kendoo soto. A ye suboo domo. Bari hani dirinkoo a ye keekewo miŋ. A te dirinkoo miŋ na faŋ. A buka feŋ domo noo. Niŋ i ka a kili, i ka a ko, hee, duniyaa be koleyaariŋ ne. M bota kandiyoo le saŋ na ka sondoloo mala i la buŋ kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. To maintain a wife is a question of affordability. I be niitooroo la le kaŋ. Ɲiŋ le naa teg ay stress. Man jigéen yi laay waxal. Wolu bee maŋ beteyaa musu konomaa la. Bari saayiŋ kel. Gis nga the life. Musu konomaa faŋ buka suboo domo. Bora, jigéen yi laay waxal. The life you choose. A bee be koyiriŋ fer. Depends on you. Understand nga? Su la benn samba boy ñëwee, benn samba boy ñëw mu ne la nii ne, naka lañ ko di ooyee sax, bugga naa la, bugga nga ma. Kooku noonu xëyut, gorut, eetuwut. He doesn't even look like somebody who have ambition. Understand nga? Because am na ñeneen yi, suñ la waxee bugga naa la, sëyal ak ñoom because they have a dream. Understand nga? Ngeen grow together. Wala ñu ngi pursue something, ñu ngi try pour def something seen life. Waaye kenn ku ñëw mu ne la, bilaay man, dangaa waaru sax, waaye xoolal yëpp dina baax, suma rakk ji. Moom mooy waaru de, waaru bu mu wax, moom mooy waaru. Understand? Ate le mu waaru ti, waaru la jommi la, daakal la. Yëppay baax, yëppay baax, yaa ngi nelaw. Yëppay baax, yaa ngi toog si boppi koñ bi, yëppay baax, yaa ngi tu di kenn mënut la understand. Ba pare yow jigéen bi, nga dem nag, nga dem because of xaw ma ndax love moo la téye, xaw ma ndax lust moo la téye, xaw ma da nga confuse. I ko kanoo maŋ naa juu jenke la. Waaw, nga dem dugga foofu. Bari saayiŋ niŋ kanoo maŋ naa juu jenke la, bari fo kanoo naata barakanta yaa la. Nte Bansa, ŋa schooling ke Bansa ne. Ŋa story je lopitaanoo to luŋ doo fo m bi naa kumboo la, wo luŋ n ka n faa baata kewo ɲiŋ kamma le. Wo musoo wuluuta luŋ meŋ na, wo luŋ hani 200 dalasis te kewo la jifoo kono, lopitaanoo kono. Very sympathetic. Yeloo miŋ bota wo musoo bala. Moolu ye i buloo fayi ɲoo kaŋ pour ka yele mbuusoolu saŋ wo musoo ye. Moolu ye i buloo fayi ɲoo kaŋ faŋ ka suboo saŋ a ye ka a ɲimi a fura ka kuwolu ke a ye. A be siiriŋ a be a fo la moolu ye ko, he, Ala loŋ mansoo ti. M be a juubee la, n ko a ye baa ko ɲaŋ na, n ko a ye moo bee Ala la. N ko a ye moo bee Ala la ma, n ko a ye, hey, Ala ko le ye a kata. Muŋ na, n ko a ye ko noo la, n ko a naa sali, ŋa duŋ arijanna, n ko a ye ko Ala m te sali la, ite le kiitita a la. N ko a ye i ye miŋ ke a maŋ beteyaa. N ko a ye miŋ be a fele la, n ko a ye wo le naa na musoolu ka faa. Billahi, konoɲaa kiliŋ, musoo doolu bi jaŋ, konoɲaa fula, konoɲaa saba. Leena tamit war nañ ko wax lu am solo. Moo nekk suñ government bi, they really need to look at people yu nekk si rural areas yi, because some of them tamit, they do not even have much opportunities. Farmers yi dañoo béy seen gerte yi pour am ku ko jënd sax problème la. So fu ñoo jëlee xaalis bu ñoo jëndalee seen jabar yi yàpp ak ganaar? You know, tamit am na. Amuñ market boobu noonu fu gaa yi di sell. Amuñ market boo xam ne lafita naa la santoo to la kuwo la domandiŋ. Maybe alitelu ali wuluuta jaŋ ne. I ye a loŋ concept miŋ be m bulu, m be wo le landi la. Nte wuluuta santoolu to, diyaamoo maŋ diyaa de. Wo le naa n ka n hakkiloo tu baa ko, kumoo i ka a ŋaniya siti le. Santoo to, bii loŋ santoo to falinte, i dunta koridaa wo koridaa kono, niŋ i maŋ baabuŋ fula tara jee, i be baabuŋ saba tara jee. I ye a moyi? Ninsi koyiroo be moolu bulu fo doolu ka i la ninsoolu karafa. I ye santoo to jaŋ, santoo to baluuɲaa, bii loŋ doroŋ, bari santoo to baluuɲaa le healthyta jaŋ ti. Because i ka baluu baluuɲaa feŋolu miŋ na, yiroolu niŋ i la tiyoolu niŋ i la naadaalu niŋ i la feŋolu, m maŋ musu konomaalu la karoo fo. Bari i ka musu kiliŋo je le ninsi tuuraa saba be a bulu. I ka musu kiliŋo je le baabuŋo be a bulu, feŋolu be a bulu. Bari n ka n na baalu juubee le fo i ye faa. N ka n na ninsoolu wosipi le, doolu bi jee i ye i la beyaŋ la faŋo tambindi i dinkuŋo la. Niŋ i taata santoo to luumoolu to, paasiyoŋo ka tabi jaŋ ne, soosoo ka tabi jaŋ ne, kuwo bee ka tabi jaŋ ne. Bari moo doolu bi jee, wolu ka beyaŋ muta le ko doroŋ a ye tara m bulu beeyaŋ yaa le buka le. Ali beyaŋ muta, ali ye a kanate, ali ye a ke futu daajiyo kono, ali ye a domo. Ali beyaŋ taa, ali ye a domo. Bari beyaŋ ka tara jee le, veterinary miŋ be Kombo jaŋ, veterinary jaŋ ali fo ITC. Bari i taata santoo to bee mu veterinary le ti. Area council ninsi kodoo kontoo, i ka tax miŋ collect santoo to aniŋ baalu, i buka a soto dulaa to. Santoo to luumoo be daa wo daa, kodoo ka bori jee le. But the issue is, miŋ mu problemoo fanaŋ ti, nte mu santoo tonkoo le ti. Bari i ka koridaa je baabuŋo bi jee, hani a maŋ ke musu konomaa la kuwo ti faŋ. I buka, niŋ i ye a je i ye suboo domo, banna sali niŋ banna sali. Walla moo le banta, kulliyoo le, wo faŋo fanaŋ, wo fanaŋ moo bee buka a soto, doolu ka a juruma palaatoo le kaŋ, niŋ pareeta i ye a talaa dindiŋ te. Suŋ ko lekkee yëpp. Suŋ ko lekkee yëpp. Bari i ye a loŋ n maŋ a fo ko fanaŋ i ye a sustain. I ye a loŋ, hey, niŋ i taata Europe, i taata bankoo doolu to. Billahi, niŋ i be in the provinces bii, niŋ i be jee kodoo be i bulu, i si feŋ doo domo, doo be capitaloo to, a te a domo noo la. I la beyaŋ waafi. I la senefeŋo miŋ i ye a waafi, shopping ke, i ye feŋolu naati, i ye a dundi i la dulaalu to, i ye a ki jee. Bari doolu taa bi jee, bulu jaa le fanaŋ mu. Aduŋ fantiŋ fanaŋ bi jee, niŋ i naata lopitaanoolu to le. Lan la ñoo shopping? Because ñooñu amuñ fridge, amuñ courant. No, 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 no. Rural, I know what I'm saying. N bota santoolu to, i ye a loŋ, n maŋ tara n na moolu dooyaa kaŋ. I know what I'm saying. Santoolu to ŋa a loŋ ne n ka miŋ fo subu kuwo la karoo la, ɲewo la karoo la. Nte faŋ fo ɲewo miŋ bi jee, nte faŋ ka blameoo ke le. N ko, koridaa wo koridaa i dunta jee, baabuŋo bi jee. But at least, once in a blue moon, karoo kono, kari wo kari, a keta doroŋ niŋ i maŋ baa faa, i si a jiyo faa. Yes, still, but still, bari luumoolu niŋ feŋolu bi jee, moolu ka kodoo soto le. I ye a loŋ ko santoo to, moo joli le taata baakuwo la through santoo to kodoo? Banna, i ye a loŋ n ka pointoo miŋ fo, musu konomaa santoo to baŋ, musu konomaa capitaloo to baŋ, ite kewo miŋ be looriŋ teŋ. Lopitaanoo miŋ i ka futa jee. Lopitaan maŋ tara looriŋ ɲiŋ ne ko niŋ i la musoo naata i be multivitamin ne dii la a la, walla i ye Vimto kababaa saŋ a ye. No, biriŋ konoo be musoolu le ka taa lopitaan. Bari ite kewo la responsibility loŋ. I ye baluu kendoo dii i la musoo la, daaɲiniŋ kendoo. A ye domori ritiriŋolu domo, a ye feŋ kendoolu domo. Wo has nothing to do with government. Government maŋ any particular institution soto puru musu konomaa la baluwo. Kewolu le ye musoolu futuu, bari government maŋ i futuu. I ye a loŋ niŋ mina, n nene ŋa a fo kumoo kono, n ko, Gambia jaŋ ka diyaamu health wise la, n ka government blame. Niŋ ŋa a fo moolu be a fo la ko Bora m buka a understand. Bora, léegi sax dafa mel ni No, n maŋ faliŋ, n nene ŋa a fo jee ko, i ko moo ka taa lopitaanoo to jaŋ ne, boori buka taa lopitaanoo. No, bul ekkati. I ye a loŋ hadamadiŋ. Bul ekkati wax, teddal wax, juutal wax, wax bi na taxaw fale, nte la haaju ti jee. Bari niŋ i ye a jiibee, nte ka a jiibee daameŋ, this is from my own personal point of view. Nte ŋa n na kuurantoo muta saayiŋ, n maŋ tara musu konomaa la. Mina le, i ye a moyi. Gambia jaŋ. No, n ka naa le doroŋ. Social distancing. No, n ka naa le doroŋ. Cameraman, Omar Ndaw. Sa moto ɲiŋ zoom n ye baŋ. Dara social distancing. N ka domandiŋ ŋa naa. I ye a loŋ n ka miŋ ke. Gambia niŋ i be diyaamu la jaata kendeyaa niŋ lopitaanoo la kuwo la. Niŋ i be a fo la, niŋ i ye government blame, ali ŋa n faŋolu fanaŋ blame. Ntelu, n ka taya lopitaani to taa la. Niŋ konoo moo le ka taya taa Jambakataŋ Furujaa fajindi, i ye a miŋ. Katiɲaŋ kumoo taa, i ye a miŋ. Ite moolu doolu loŋ. Jamba kasalaa wutu, i ye a miŋ. Wo concept siifaalu hani Kombo jaŋ moolu ka taa syndicat to, i ka Jambakataŋ Furujaa saŋ. I ka katiɲaŋ kumoo saŋ i ka. Walla hani a maŋ ke musu konomaa ti. It is the government's responsibility to sensitize these people. No, n ka naa le. Sali Gambianolu problem kiliŋ. Government real estate olu le ka wuli ka duŋ moolu kaŋ with their flyers. Bari government te duŋ noo la from house to house, kuuraŋ be juumaalu la ŋa i jaara. Bari i ka moo je jaŋ ne kuuraŋo be a la, a ye i dee a kaŋ fo a la organsolu bee damage, kuuraŋo ye i kutu a la. I ye a tinki tanka ko n naata lopitaan na, niŋ a faata wo soomoo, i ko docteur yi dañ bàyyi seen loxo. Ali ŋa jee fanaŋ juubee baŋ. Foofu am na, li nga wax am na solo. Man oppose uma loolu de. Bora, folon so idea am sa. Xaaral léegi man tam ma ñëw fi ma wax. Loolu dëgg la. Am na ñeneen ñoo xam ne they prefer, naka African medicine. Propose or purpose or put, put, or pat, pat, or post, post. Am na ñoo xam ne they prefer, understand nga, black medicine than tubaab yi seen garab yi, understand nga? And ñooñu noonu, it's their choice, understand nga? But where I'm talking about is so many of these rural areas. Man, I've been to so many places, especially bi ma demee si Meet the People store. Yow, Meet the People store, yow, 2 days la, ñun be jee la nga dellu. It's not 2 days. Fan la, 3 days la. No, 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 21 days la. I went halfway, 9 days bi la. Understand nga? Dieynaba. We are journalists. Bari biri ko salituloo to paw. We are journalists. No, just give me some space to talk, man. Understand nga? I've been to so many places yoo xam ne, gisuma fa sax lopitaan. En lopitaan bi fu mu nekk ak village yi fu mu nekk, moto bi daf dee daw ba da ngaa foog ne sax, yaa ngi dem Sénégal. Because of yoon bi dafa gudda. Understand nga? These people don't have access to health centers. They don't have access to market because amuñ marché. So da ngaa gis ne some of these things duñ dee jënda, dañ ko dee dem jënda si luumo bi ñu indi ko, then loolu lañ dee sustain, and they don't have lights, amuñ fridge. Some of these things, they perish. Understand nga? Government really need to look into these things. Dafa yeneen jigéen ñi seen biir yi su leen laalee sax comme guddi nii. Waaw. Pour gaa yi dem lopitaan dañoo have to go a long way pour egga si lopitaan. Mu dem foofu noonu. Understand nga? And these people, they are... Ñeneen dañ dee gaañu sax, su gaa àggee dañu gaañu because of health. Ŋa la pointo ñiŋ je le, ŋa la pointo support le fanaŋ. Nte be diyaamu ka musu kenomaa la baluwo la. Bari a ka daamiŋ fo ŋa wo to moyi baake. They also deserve to live a better life. Dañ war a am access to quality health centers. They war a am access to markets. They war a am naka la. Whatever people have here, they should have it. They should have there. Because the thing is, wala na saliko mansa kunda le ɲanta ka wolu maakoyi wala. Exactly. Ntolu te wolu maakoyi la. Wala na mansa kunda le baamaa ti, wala faamaa ti, wala ɲanta ka Election su jotee, election su jotee, duñ dee wax ne Kombo rek la ñoo em de. Dinañ dem si up bi campaign foofu noonu, votal leen ñu, and they will make so many promises, because even the Meet the People Tour that was happening. Understand nga, dinañ fi def light, dinañ fi def courant, suñ waxee loolu rek, gaa yi taacoo fii te ding, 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 yuuxu. Understand? That happening in Africa. So they vote for you and you do not give them what you promised them. It's not even a promise. It's your responsibility. Because ku ne boo nga amee dëkk, da nga war a make sure you give all these people what they deserve. Sally, may I come? Yeah, go ahead. Man, you are already if I'm to blame the May you come? Did you say come? M batu ŋa naa doroŋ. Can I come in la wax de. Sina, man, dama worry. You are already in. Because Gambia ka this 2016 to now is all grammatical error. I'm not sure. I'm not talking about the grammatical error come. I'm talking about the come. N ka naa doroŋ. I ye a loŋ, Gambia be taa kaŋ ɲaamiŋ. It's not only Gambia, Africa in general. Nte, moo fanaŋ niŋ i be a faasaa la, a faŋo fanaŋ ye a faŋ faasaa. Niŋ nte wulita n taata boloŋ kono, n ko ali ye niŋ n wulita n be lampoolu ke la ali ye jaŋ, n maŋ lampoolu ke ali ye jee. Electionoo siita, n ka kodoo dii ali la, n ka maani bootoo dii ali la, ali ye kartoo fayi. Who are you to blame? Blame them. African electorates, i ɲanta le, they should be conscious now. Niŋ i be siinoo la, i ye wuli. I te moolu blame noo la. I te loo la fanaŋ, i te ko moolu ye i la ɲantoo fanaŋ fight. I la ɲantoo, i ka a faliŋ bag of rice la and money. Waati wo waati moolu ye tu siiriŋ i be diyaamu la African politics. Where are we going? Wo provinces miŋ taata, they have educated elites. They have people that are buhabas, people with wisdom. Suuta tiliŋ moolu ka diyaamu moolu ye, suuta tiliŋ moolu ka diyaamu. But African electorates fo maŋ feŋke. I ka moo je a be dimbaa kono. But niŋ i naata i ye maani bootondiŋ dii a la, i ye kodoo dii a la, a ko serve for another decade. So where is the problem? Is this the first time to go for election in Gambia? No. People in the provinces, since we were not even born, they are voting. Fo maŋ ke taa kono bii Gambia bee le kuninta. Niŋ moo maŋ lafi a faŋ na, i be mun ne ke noo la? Ali ŋa tooɲaa fanaŋ fo ɲoo ye. Tooɲaa niŋ i be a fo la, i be a fo la le. Santoo to kuninta le, karannaalu miŋ bota santoo to Gambia jaŋ, santoo to le Kombo mara. Itelu la moolu ka koridaa saŋ. No, n kana le, nte ka daamiŋ fo. You know what is the problem? Niŋ moo naata a be campaign la, loo ye tooɲaa fo a ye, saŋ wo saŋ niŋ ali naata jee ali ka ɲiŋ ne fo ntelu ye. Bari niŋ ali maŋ a ke ntelu faŋ, Kasa, these people, they're always vulnerable. Understand nga? Man, lamere ka, Sally, allow me to come, Sally. Wala maŋ tara politique la. N be tooɲaa le fo kaŋ. Moo wo moo ka loo, i ka a fo santonkoolu fo vulnerable loŋ, fo voluntary loŋ, fo volunteer loŋ baŋ, fo veterinary loŋ maa. N ka daamiŋ fo ali ye. Billahi, wallahi, tallahi, moo wo moo ka santonkoolu muta ko i kuniŋ, i maŋ kuniŋ. I ka i neŋ ne. Allow me to come. N ka i neŋ ne. Major Senior Secondary School Gambia jaŋ wo tumoo, i ka Armitage le fo. Jaŋ santoo to taata any family kono jaŋ, niŋ a la moo te international appointment na, they have university products. Fo ali si a fo wolu la moolu mu beyaŋ le ti, i niŋ i la moolu buka ɲoo moyi baŋ? Ali n kana ɲiŋ diyandi ɲoo la, ko ali mu santonkoolu ti. To be born in provinces does not mean that ko ite you don't have access to education or awareness. Santonkoolu le ka taama i ka koridaalu saŋ Kombo. Ali n kana le, ba meŋ mu problème o. Ite ko daamiŋ fo saayiŋ, niŋ election o siita, campaign laalu ka taa campaign o la jee. They need your vote. If you are vulnerable, you will not fight till me la right. Let me tell you one thing. No, nte ka daamiŋ fo, n ko African electorates, n maŋ tara diyaamu kaŋ Gambia la. Nte ka diyaamu now Africa in general. Ntelu mu fanjawoolu le ti. Alpha Blondy ye a fo le. No. The enemies of Africa. No, gis nga yéen is African. Bora, ŋe moyi le. I ɲanta n na point o understand na, Jeneba. Yama, ŋa ɲiŋ na baagoo la bii. Nte naata n ko Ali ka miŋ fo, wo le maŋ kiliŋ. Suruwaa mu na fo ko caga danga koy nax benn yoon, su ñaaree rek moom amut fayda. Bañuma loolu. Bañuma loolu. Bora, léegi may ma ma wax. Xam nga lan laa bëgg a wax. Boy, loolu Omar, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Fo bii loŋ Gambia la karta fayoo. Bari niŋ karta fayoo siita Africa jaŋ, moolu ka i la loyalty taa ka a switch maanoo niŋ tuloo niŋ jaboo. So ite be lopitaanoo, jommaa be loo la jee, i be moo defend la. Just listen to me. Xam nga laa nekk di wax. Tooñaa fo ɲoo, lam duniyaa bee le karanta, moo le maŋ lafi fanaŋ. Dee déglu. Show bi nit yi dañ dee wax, déglu. Ok, baalal ma rek. Understand? Lu ma nekk di wax, li nga nekk di wax dëgg la. Africans yi, I'm sorry to say this, but bugguñ lu baax. Understand nga? We don't want something good. Exactly. Accept naa loolu noonu. But then I want you to also know ne, these people teguñ leen foofu noonu pour ñu neexal leen. It's their responsibility to do it. Understand nga? Africans yi dañ war a xam ne nii ne government bi soo fa toogee, li nga war a def la. Sa yow dañ la fa taaj pour nga liggéey. Taajuñ la fa pour nga ñu sweet talk la for you to do something. Taajuñ la fa pour neexal la, pour ñu we crawl for you to do something. We have to make them understand. Mandinka kaŋo fo. Niŋ Sali bee be point kiliŋ ne. Niŋ Sali ye nte, pare dal. Niŋ Sali ye nte so, Sali ka daameŋ fo. Wala danga koy ko. Kii Bora lu ma wax ak li nga wax yëpp benn. Yéen ñaar yëpp. Su ma wax ak sa wax yëpp benn la. Ne moo, come on, this is common sense. Doo naata jee, i ye sweet talk ke, ŋa kartoo dii la, nte maŋ faa. Doo fanaŋ naata sweet talk, m baŋ doo sweet talk. We are not going to do it. Another 5 years, soo dellusee, dama bañ, duma la sànni. Dama bañ, nga xam man tam. Because yow digoon nga ma lii ne lii nga ma defal. Loolu la. Di nga ma andil courant, di nga ma andil borehole, di nga ma andil lampa, di nga ma andil lu. But hey, ma sànni la karta, dafa ne nga ñëw. This is Africa, this is Africa. Yeah, you are right. Waaye ñooñu tamit, waaye jamono Yaya Jammeh, I've seen something. Area yoo xam ne vote, it's not because Dañoo di am courant, di am ndox. Jamaanoo miŋ fo, ko i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, moolu fanaŋ ye feŋo le taa, ye a tambindi. Tambindi. Bii niŋ ite siloo mita, i taata santo to. Soo jëlee yoon bi nga dem in some places, i ko i naata campaign la, lan lay wax, dañ ne wax ñun buur bu toog, ku fi Yàlla taaj ñun kooku la ñu ànda. Demal sa yoon. Gis nga man, I don't believe in, I don't know that, but I don't believe in nguur Yàlla moo ko dee fal. Non, non, hani, lu ma la wax ne de, lu ma la wax ne de, ite ka daameŋ fo. Ntelu bee ye a loŋ African politics, ndeysaan, wala African politics, that's the nature of African politics. People have to know politics is money. Billahi wala sali tey yow soo nekkee président, su fekkee 15 people nga amee, soo amee millions, you will go no oppose. So that's African politics. Fii nit ñi xaalis leen gis, ñoom talut lopitaan. Loolu it's not only about Gambia. Loolu Africa yëpp la. Gis nga dañ dee wax ne Africa moom nguur neexul. Africa moom loolu yëpp. Yàlla mu ne Africa noonu kodo. Yaa sa, so loolu mooy problème, so alal bi. Development kodo, development kodo fa, i ka Africa no la je Gambia fund. Ni ko fund is coming into country, you see people with their pens. Ka fo government ɲanta kodo faliŋ na le from euro to dollars, i ye a talaa moolu teema. They don't even know those monies are in project form. Okay, so let's go back to what we were talking about. So da nga gis ne nii ne some of these parents tamit, dañ dee bugg a jàppale seen doom yi, dañ dee bugg a yar seen doom yi de. But ñeneen ñi nekkul ne dañ bañ a jóg ñu liggéey de. But these are the things yoo xam ne comme amuloo liggéey bu baax, yaa ngi dëkk si environment boo xam ne there are not so many opportunities. So soo amee jabar nga am doom, even though soo buggee mu dunda dunda bu baax sax, du ko mun a dunda because of what? Areas yooyu noonu amut facilities yoo xam ne di ngeen mun a improve seen boppa, or amut, naka lañ ko dee ooyee sax, ay proper supermarkets or mini markets sax pour nga ne sa jabar wasin na, di nga ko dem jëndal Vimto or cocktail because of, you know, you don't even see, da ngaa dem si province yi sax mbuuru amut fa. Man bi ma demee si Meet the People. Yow, xanaa lekk mbuuru moo la yóbbu foofu. No, I'm just telling you. Loolu dañ ko war a passé. Mustapha ngee ree de. Dañ ko war a passé, Mustapha. No, ye Sali je, niŋ i ye a je Sali lipa ɲiŋ too kono. Sali was so inquisitive. Bari Sali was, Sali, yow da nga soppi torop. Journalist yaa la baŋ fo ya, wala na be, Sali fa miŋ te a la business. Sonko de, ate ɲiŋ moolu tara Sonko la, a maŋ ke ate la Sonko de. Hey, we are media personnel from Kombo. Ye a loŋ ɲiŋ Kombo bi ni daata sando de ka kufaŋ ne. We are media, Kombo be ni dulaa be ni yo. Ni findita daa to tara, n ko muŋ ne Kombo de. We are media personnel from Serekunda. Bari ni ko kaw, n ka i fota le. Muŋ ne Kombo de. Comme fo nte le maŋ karaŋ. Bora. Naa juubee le. Bora. Miŋ fo ye Sali tuloo faliŋ. Miŋ ye Sali tuloo faliŋ. Sali fo a maŋ daŋ tulu faloo dammaŋ na de. Sali mu siimaalu ti de. La ilaha illallah. Mu ne yow da nga gudda fan. Yow da nga nekk billahi wulu niyo le be Sali la. Yow ba wulu niyo xam nga ba ka. Billahi. Ye a loŋ Sali. Sali kon, Sali niŋ a maŋ muru naa ko xaaral ma dellu Barra ñu lekk ma. Sali la ɲiŋ to, n ko boo miŋ ye Sali tuloo faliŋ. Ŋa a loŋ baake le, n niŋ a ka kontoŋ ɲoo kaŋ Westfield. No, biriŋ ŋa a je forumoolu kono, n ko i ye ŋa ɲiŋ loŋ. Bari wo boyoo, a maŋ, is a very nice man, m maŋ a loŋ wo le muŋ ne keta. Bari Ala, n ka miŋ fo, xale bi sob. Xale bu sob, xale bu wow bët. So you're blaming me? No, m maŋ i blame de. So maanaam say dafa wow bët. Xam nga. Bon, loolu moo tax ñu dóor ma. Xale bu fere rew. Ak sa xale bu param fo, faraw, xale bu faraw la. Wolo. Sali be, i niŋ Sali te ɲoo la. I niŋ wo du feŋke le be ɲoo la, m maŋ lafi ka i too fo. Sali naata, "Wow, what's going on? Come on, def leen ndànk waay." Ɲiŋ Serekunda le jogo. Biriŋ ko paw, ŋa Serekunda yaati, Serekunda dulandi, Serekunda dulandi ñom. Ŋa ɲiŋ betaata, ɲiŋ kombo dindi, niŋ i taata santoo to i ka jutu moolu le. Boora. Ɲiŋ ko, billahi, so niŋ i maŋ Sali ye kurtoo miŋ duŋ, lampeɲoo loŋ. Boora. Jaaloo jensoo baa la. Mobiloo fatata. Boora. Sali boyita le. Laanoo baa la. Black, red, ash color. Mustafa, billahi wallahi. Abu, oh, Mustafa de. No, no, Mustafa. Mustafa dafa war a ñëw ba ëllëg. I maŋ video ɲiŋ juubee? I maŋ video ɲiŋ juubee? Kurtoo ɲiŋ ye fimmaa le soto. Billahi, Sali la video, biriŋ ŋa. Boora. M be duutoo koto ate la na koɲoo to. N kamfaata, bari biriŋ ŋa video juubee, Sali la comment kiliŋ ne n dimi. Go look at this guy. What's that? Waaw, def leen ndànk, ñun Serekunda leen jóge. Bari biriŋ ko paw, n ko ɲiŋ faŋo a loŋ mintoo loŋ Serekunda. Serekunda place yu yaatu la, boori syndicat, dem ba ñoom Khalifa Sall area boobu la, ak jumaa bi. Ŋa ɲoo bee bambu. No, no, n ko mbadu, i ye ɲiŋ kombo dindi le. I ye a loŋ ɲiŋ. I ye ɲiŋ fo complexe je, fo ɲiŋ in Boora. Ɲaadi complexe. A meeta le. Niŋ miŋ bota Kombo. So last week, yow la doon lifin, no, no, mbatu, niŋ miŋ bota Kombo. No, fo n si phone dundi jee. Bari niŋ minnu bota Kombo, i taata santoo to. I ka i faŋ ke le ko, niŋ sunkutindiŋolu loŋ, Obama la musoo to. Michelle Obama. Hay, i ka i faŋ ke. Sali la, nte, I was in bed. Bari biriŋ ŋa Sali je ko, i ye a loŋ doolu ka a ko, media, we don't even know. Nobody even recognize these people. Where are they from? Sali sound, waaw, ɲiŋ Kombo le n joge ser. Bakoteh Layout, Sali fele jaŋ, mbali to ka ɲaamoo fayda. Je ma fa. Bari biriŋ ko paw, n ka a baraka Serekunda dulandiŋ. I ka a mobile fanaŋ je téléphone. Mobile faŋ, calculator ka a tablet o. I ye a loŋ, moolu, ɲiŋ santoo to, moolu ka santoo to miira ɲaamiŋ. Ala ka taa, ali ye taama, ali ye taa santoo to. N tooɲaa de. Maaɲoo taa keta santoo to. Santoo to. N ko doolu. Maaɲoo taa keta santoo to. Musoo bota Kombo jaŋ. Ate musoolu tara soosi taboo la. Bene kinu taboo. I ye a loŋ Kombo. No, it's not talin talin. A ye musoo bee bayi koobaa daa la. Hee, ali ɲooru jaŋ, ntelu la Kombo, ntelu jiitaa kiteŋ ne. Niŋ ŋa ɲuluku ŋa kiteŋ. Ali jiitaa ne. Wo moolu maŋ ɲuluku loŋ. No, n ka tooɲaa le fo, a ye moo bee bayi. I ye a loŋ tabiroo. Tabiroo maŋ lafi wo la. A ko ate bota naŋ Kombo le. N ko a ye ko fo ntelu maŋ tuloo loŋ baŋ? A ye musoolu bayi. A ye musoolu bayi. I ye a loŋ, nte niŋ i ye santoo to maa, n ka a fo le ali ye m mita ɲaamiŋ, n tooɲaa. A dammaa ye a tabi. A dammaa fo le, a dammaa maluta. Kinoo maŋ moo, suboo maŋ moo, a ye dimbaa bo. Kaatu maloo mu dimbaa boo le. Billahi wallahi. A futata boloo le kono de, a taata maa, comme ça niŋ ite la buroda, i be Kombo jee, i la buroda be taama dulaa, a ye koridaa saŋ. A ye musoo ɲiniŋ, a ye a bondi naŋ jee. I ye a loŋ fanaŋ jumaa le ka garaaw ɲiŋ santoo tonkoolu. Minnu ye i faŋ je Kombo jaŋ, niŋ wolu ye i faŋ yelemandi, n ko i ka yelema, i be muŋ ne ke la? Niŋ i ye i faŋ yelemandi. Niŋ i ye i faŋ yelemandi, niŋ i ye i faŋ yelemandi, i ye i faŋ ke situation to, i ka a miira ɲiŋ maŋ bo Gambia. Biriŋ a futata a ye musoo bee bayi, ali ɲooru jaŋ na maafaŋ, jaboo jiitaa ti, ɲa sonko ke ɲa te. Ntelu jiitaa ɲiŋ. A ye feŋo bee tiɲaa. Ali ka m muta ɲaamiŋ, n tooɲaa. Bari nte buka a fo ali jiitaa feŋ, nte buka a fo ali jiitaa. N te fo, n ko ali ka m muta ɲaamiŋ, ate le ye a kaŋ yelemandi. N buka a fo jiitaa ti. Man, all I'm saying is. Mbila, not all I'm saying, all what happened to you. No, no. Ye Sali tuloo la, Sali ketuta boso, billahi wallahi. Sali ketuta, mu ne da nga home? Da ka fo. Mu ne da nga home? Alhaji Bola, time o, sila dun futata, n kay ko, sila dun time o bara. Ñun Serekunda len joge, we are media. Serekunda media le loŋ. Serekunda be syndicat be, be rofurin, dulaa bee niŋ poto poto. Mais Serekunda. Kana wo Serekunda. Bola, hani Serekunda maŋ poto poto di. Serekunda. Taa Serekunda. Taa Serekunda maŋ poto, kana wo Serekunda maŋ poto poto. Bola, Serekunda maŋ poto poto waay. Yala keli. Serekunda maŋ poto poto. N kay Serekunda maŋ poto poto. Wo loŋ Serekunda. Ay, Serekunda maŋ du, Serekunda warata de. Serekunda warata. All I'm saying is, waaw, ñu delluwaat. Serekunda maŋ poto poto. Comme wax nañ all the problems. Bota Mali le. We find solution. Wax nañ all the problems. Léegi nañ leen find solutions. Understand nga, which is parent bu nekk. Boy, nañ dem si segment si amul ñu ñibbi. Segment amul. Segment. Wax nañ yëpp. Ah, man awma segment de, ñu ne Ba Temba du dafa resign. Loolu laa dégg. Waaw, boobu segment la. Waaw, man loolu laa dégg. Waaw, léegi man, well, I have no idea. Xam nga Ba Temba. How do you feel about it? No, I don't feel bad about it. Yeah. Liggéey noonu la. Waaw. It's best known to him. Ba Tambadou, man ba léegi dégguma dalilam lu tax mu resign. Yeah, dafa am beneen liggéey. No, xam nga ko, Gambia jaŋ mee to moy la, niŋ i ye miŋ bayi foreign service la, niŋ miŋ ye. No, you know, maŋ ke foreign service, dafa war a doo ko la. Beneen liggéey. Ala assistant o. Ah, no, no, bari niŋ i ye a moyi beneen liggéey. Ba Tambadou be ko na, a ka muru siifaa. And that is a foreign service. You know what is foreign service? Foreign service, niŋ i ye a moyi wo lemu service miŋ ye a loŋ. N batu ko i ye a fo n ye ko. N ka i ye a fo n ye ko, Mister Know All. A fo n ye. Myanmar, oh. Ah? So, wo lemu. De haala mu wax ma di moom moo xam yëpp. Non, non, dama diyaamu. No, i ye a loŋ n lafita ka daamiŋ. Lafita ka daamiŋ fo. Miŋ fo la, ŋa a moyi le ko Ba Tambadou resign. Yoo, bari Ba Tambadou la resign o, nte maŋ a daliloo loŋ. So, nte fanaŋ lafita miŋ na, baawo saayiŋ niŋ moo wo moo resign ta bankoo kaŋ jaŋ, i resign ta daliloo miŋ kaŋ, i si naa i ye a fo moolu ye. Because public office i ye wo le hold. By that, if you resign from public office, it is your right to come out public, i ye public fanaŋ address open. Bari a diyaamuta le? No, nte maŋ a moyi. Ah, ok. Niŋ a diyaamuta, nte maŋ a, i ye a diyaamoo ye siyaa le. Ŋa moolu je jaŋ ne, biriŋ i ye i bayi, i naata interview ke jaŋ ne, i taata different media platforms. Saayiŋ nte fanaŋ be miŋ ke la, it's high time all the media houses in this country to start to engage Ba. Yeah. Because bankoo tambita ɲiŋ na doroŋ one press conference o kuu de. Niŋ i ye bankoo la palaasoo sayi, justice is not a small position. Because bii niŋ i ye a jiibee bii, ate le mu fonkoo ti, ɲiŋ fonkoolu bee la bundaa maa ti le ti bii. But Mo Kendo has been fired tamit. No, no, i ye a loŋ a maŋ fire and resignation moo faa. Comme ça, Mai Fatty biriŋ a resign ta, a ye press conference ke. No, this is not Ba Tambadou. This is the, naka laŋ ko sax, Mo Kendo, i maŋ a loŋ. Ku nekk Lamin Dabo. Fii nii, National Youth Council. Ok, ŋa wo fanaŋ moyi le ko i ye wo fanaŋ ye a foɲondi le from his work. Ŋa wo fanaŋ moyi le, COVID-19 fanaŋ, the chief something chief, I don't know, medical director or whatever fanaŋ resigned le. But nte be interested miŋ na resignation o la, pour purpose loŋ, muŋ dalila loŋ, wo loŋ Ba ti, because ŋa moolu ye Ba credit jaŋ baake le, moolu ko is the best appointment. Because i ye a loŋ Gambianoolu, ntelu first concept miŋ ka miŋ soto, niŋ moo ye dookuwo ke outside Gambia doroŋ, walla hani i taata outside Gambia, niŋ T-shirt saba naata to, i ko maalaŋo loŋ. So the concept moolu ka miŋ soto, n ka weight miŋ dii la, aniŋ weight miŋ ka naa. So moolu ye a put into bii ka dookuwo ke Jerusalem le, Rwanda, this and that. So pour a fanaŋ si finti, a ye a yitandi moolu la ko miŋ na niŋ a resign ta, nte lafita ko wo le loŋ doroŋ. Ah, ok. Yeah, nte, ŋa a miira that is my constitutional right. Okay. Yeah, no, no, I want to know the reason why Wala, wala, wala. Okay, thank you. Okay, thank you. Bari m maŋ a loŋ miŋ ye a foɲondi. Man fu ma tëjee moo nekk, I want to talk about the child-parent relationship. Ok, hani saayiŋ i maŋ paree wo. Ok. No, Kasa, ɲiŋ serious ta le de. Haa, bari i ye a loŋ a be ɲaamiŋ, niŋ child parent association o rapport o mingle or whatever or interact. Sorry, sorry, sorry. Time le ti jee saayiŋ. Su ñoo close, su ñoo close. Waaw. Ñu advice. Yeah. So fu ñoo advice ante moo nekk na parents yi am relationship ak seen doom yi. Understand nga? Suñ amee relationship ak seen doom yi, dinañ teg seen doom yi si yoon boo xam ne duñ encounter so many of dangers yu nekk out there. Because da nga war a xam ne nii ne sa doom bi immediately mu génn sa environment, sa biir kër, mu dem si mbedda bi, lu nekk lam faa dajee. Dina dajee ñoo xam ne dinañ ko yokkal wisdom, dina dajee ñoo xam ne dinañ ko yàqa. Understand nga? Waaye if you prepare that person si biir kër bi, su génnee dina xam ne lii suma yaay waxoon na ma ko, lii suma yaay waxoon na ko, gis naa lii, gis naa lii. I would know how to find my way around this situation. So nañ leen yar suñ doom yi if we want a better nation. Kuu kiliŋ bi jee n fanaŋ a la kumoo ka a si hekatu. Ŋa a je le saayiŋ, kordaa kono kansiinaalu ka siyaa jee. M maŋ a loŋ suruwaalu ka a fo kansiinaa ɲaamiŋ. Pager, wo pager. Alhaji Bora, ɲiŋ kansiinaa. Non, non, n kana, i ye a loŋ n lafita dulaa. Non, comme ça, niŋ ali be suwo kono, i ka ke diŋ kumandi, i ka a fo a ye ko biriŋ n ti jaŋ i ye muŋ ne fo n kooma. Saadaro. Yeah. Ali ŋa n hakkiloo tu wo to baa baake. Because a ye kordaa jamaa le tee. Niŋ i be diŋ kuluu la, i ka a kuluu le, a ye kordaa bee ka a baa niŋ a faa ti, niŋ faalu niŋ kewolu bi jee. Bari niŋ i fintita kana naa dimi dindiŋo ɲiŋ kunto, i ka a ye ko, biriŋ n fintita jee, jamm la. Sa yaay Sali, lan la? Gis naa, tantam ñëw na de, mbokki Sali ñëw na, dugg nañ si ne. Xanaa Sali baadiŋo maŋ right soto baŋ? Niŋ a naata, niŋ Sali ye futa saaloo kono. So wo dulaa fanaŋ, m be wuluulaalu daani la wo la baake. No, no, not actually next week. It's all the problem. Yeah, n ka naa wo fo. M be advice o dii kaŋ wo la kaŋ, because jiidilaa le mu. Bii i doroŋ ne be kee bulu. Bari a si ke kee te daŋ ne dammaŋ na. You never know. Walla fanaŋ a ye baadiŋolu le soto sini i si taa siinoo la ali moo jamaa. Bari moo morondiŋ diŋ be i bulu, ka kee diŋ kumandi, i ye a fo a ye biriŋ n taata marché to, moolu ye muŋ ne fo. A be siyaariŋ jaŋ ne. Haa, kaari baadiŋo naata, n kaŋ siinaa baadiŋo naata juŋ to jaŋ. Fo niŋ moo baadiŋo naata, a maŋ ɲaŋ na duŋ na. A ka koridaa jamaa le te, i ye moo jamaa fanaŋ je i be kuyaariŋ suwo kono. Moolu le ka i diŋolu ɲininkaa. Aduŋ dindiŋo niŋ a ye miŋ moyi a buka faniyaa, a be a fo la de. Dindiŋo buka ɲina. A buka ɲina de. So wo dulaa moolu si wo kuu siifaalu tu jee. Dindiŋo niŋ i ka a dalindi saataroo la. Because dindiŋo ye a baamaa la futuwo baŋ because of beceko. Ɲiŋ becekoolu minnu ka yaa teŋ. Dindiŋo ye a baamaa la futuwo baŋ a la le. So, moo ɲanta ka i hakkiloo tu wo la baake. Because becekoo ɲiŋ niŋ a naata suwo kono, i ye a la bukoo le katara ate bulu. Niŋ a ye record ɲiŋ ke, a niŋ baamaa ɲiŋ ka duŋ buŋo le kono. So, niŋ a niŋ baamaa ɲiŋ dunta buŋ kono, dindiŋo ɲaŋ katara i la le. So, luŋ doo i be siiriŋ i be a taa la kacaa la, dindiŋo ka a fo a maa ye ko, moo doo le ka naa jaŋ, i ka a fo a ye becekoo. Bari niŋ a ye kodoo dii a la, i ka duŋ buŋ kono, a ka feɲendiŋo bondi, a ka a tiliŋ a la. So, futuwo banta wo ɲaa. So, n ka muŋ feɲendi? No, ŋa a buloo. A ka feɲoo bondi, a ka a tiliŋ a la. Bari ate maŋ a loŋ ko wo maŋ ke feɲoo ti. Boora. Muŋ na n ka tooɲaa fo i ye. Ok. Ɲiŋ. Hani saayiŋ doroŋ, hani saayiŋ doroŋ, nte be diyaamu la daamiŋ parentsolu niŋ diŋolu la side la, wo lemu, n be advice dii la parentsolu miŋ ye a loŋ ko i ka taa dookuwo la. I ye a loŋ doo bi jee, baamaa ka taa dookuwo la, aniŋ faamaa fanaŋ ka taa dookuwo la. I ka diŋo dammaa le tu suwo kono. Doo bi jee, i ka diŋo tu minnu fanaŋ bulu, i ka i hakkiloo tu. Comme most times, hale yu dee lifin, ɲiŋ dee rape nii, daŋ leen dee bàyyi si kër bi ñu dénkaane leen. I ka i hakkiloo tu wo la. Sometimes i ka a dii moolu la, waraŋ i ye a dii kambaandiŋo la, i ye a muta jee. Moolu ɲanta i hakkiloo tu wo siifaalu la baake le. Because wo siifaalu le ka rape ɲolu cause. So moolu ye i hakkiloo tu. I be diŋo tu la miŋ bulu, a kana ke kee ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a faa ti. Waraŋ i ye a tu moo bulu miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ faŋ baake, i ye a tu a bulu. A maŋ koyi. A maŋ koyi. Saayiŋ moolu ka dindiŋolu niindi kuwo bee le, ka dindiŋolu keendi kuwo bee le. A maŋ koyi, moolu ye i hakkiloo tu wo fanaŋ na doroŋ. Niŋ i be diŋo dii la, i ye a loŋ i be a dii la miŋ na, a ye a muta. Sanjaba gaaraasoo bala. Haa. A bitikoo tarta jee. Yo fanaŋ kalamta. Haa. Wallahi tallahi wo. Malla yante, niŋ ko m be kumoo doolu fo la jee, i be a fo la ko disrespect lom, billahi wallahi. Because kuu jamaa bi jee i ka a kalamta le. Boy, nte bi taa kaŋ school, niŋ Bansankoolu be n jiibee kaŋ, sunkutoo be primary grade 3, i ye a konomaa. Ɲiŋ Sokola niŋ Jadida. Billahi wallahi, break a ka taa. A boyita a seeta Senegal. Sokola niŋ Jadida ɲaadi? I ka a ko le ka mbuuroo kono, break a ye a dii a la. Mbuuroo bota Sokola, a ka a ɲaami le a ye a dii a la. A ye dindiŋ konomaa. Grade 3. Niŋ Bansankoolu be n jiibee kaŋ, i be a fo la tooɲaa loŋ. Grade 3, get pregnant, how? No, i ye a loŋ, it's possible. A maŋ age ɲiŋ ko le juubee. Moo doo, I don't know, fo 13, 14, 15 maa faŋo le mu. Maybe dafa later. Yeah, wo le mu. 14, 15 maa faŋo le mu, i ye a konomaa. Bari m be a fo la le a be grade miŋ to. Because nte keebaa maalu taata school. Moo miŋ ye school baŋ 2007, think of my age today, 40 years. So nte ɲanta school baŋ na juuna le, later le ka taa. I ye a konomaa. Miŋ ye a konomaa a borita. So moo ɲanta le ka i hakkiloo tu. Bari hani 14 years is not, a maŋ ɲaŋ na ke la baa ti. Bari bii ntelu ka a jiibee doroŋ, niŋ a sunjoo loota doroŋ, sumay. Jaŋ Sancaba bitikitiyoo ye a muta a la tap. Maŋ lafi ka a fo, hani Sancabankoo doo bi jee i be n jiibee kaŋ, i si a fo tooɲaa. Ma bitikoo ɲiŋ si a la location be fo gaara. A maŋ jara a la. Because ɲiŋ dindiŋo ɲaata kamine ke ɲiŋ na. Yaara faŋ noo naata, a maŋ ka a ke every day ka a forcer. A ka a turu tara, ka a turu tara, ka a turu tara. Fo a ye kutu dindiŋo la. Luŋ kiliŋ doroŋ a ye siloo soto. Saayiŋ taa moolu ɲininkaa. I ka dindiŋolu defile wo ɲaa le. Ŋa a meŋ you call it defile, child defile. Ali a juubee doroŋ. A jaakaloo warata, and it's very sad. Juma nte grade 9. Nte niŋ David Koli be class taabuloo be ɲoo bala le. Ala baraka baake, Sali, bii kacaa kummayaata, Alhaji Bora Jena, bii kacaa kummayaata baake le. Ŋa a la moolu ye miŋ fanaŋ be n jiibee kaŋ, ŋa a la i fanaŋ be karaŋ na jee baake le. Ala baraka. Janniŋ m be programoo soroŋ na, minnu fanaŋ ye i buloo duŋ n na programoo kono, n na partner Abel Aqua, aniŋ CK Restaurant fanaŋ, lookuŋo loŋ, i ka jiyo fee ne gene EJ Investment, Baluwo aniŋ Yuna, Gamcel, Gamcel, itolu fanaŋ m be a fo la ko i ye baraka baake. Fo lookuŋ koteŋ. Bye bye. Bye. like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër zero tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek. Maanaam, bu dee da nga am problème si seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga, doon xeesal ba laka xum. Éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw, Skincare Plus, si baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax, boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon rek classic suitcase, ñu ngi, dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Man, waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skincare Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu ngi United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii, kenn waratu fi tache. Kenn waratu fi am problème kanam. Kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo. Love, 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 love like fire. Fi nga ma yóbbu, yóbbu gu ma fana. Love, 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 love like fire. Miss V Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more. Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295-3411 or 764-2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good. Yo, i niŋ baara, i niŋ baara. All right, okay. Niŋ baara, niŋ baara. Welcome, welcome. Basically, n na dulaa la miŋ ye a loŋ ko it's cool, man, that I can really relax. Wo dammaa dammaa. Yeah, that's Wo dammaa dammaa. Yeah. Ŋa taa, m be samba la. That's fine. Grand Villa. That's fine. Salaam alaikum. Yes, yes, yes. Naa, naa, naa. Yes, sir, niŋ baara. Hey, bari niŋ baara. Yeah, actually, n na dulaa la, basically, miŋ ye a loŋ ko it's relax. So basically, I can relax. Niŋ i lafita niisewo la, niidiyaa, i naa Grand Villa. It's the best guest house in the Gambia. N be i jiyandi kaŋ Grand Villa Guest House. N na laabuŋolu bee be seneyaariŋ, aduŋ n na buŋolu bee be ɲaarandiriŋ komiŋ i be lafi la i la suwo ye tara ɲaameŋ. Ntelu Grand Villa, n na kiliyaanoo la lafinnoo wo le mu kaŋo ti ntelu kaŋ. Naa i ye sabati Grand Villa, i ye i la kodoo nafaa kalamuta. Oh man, this is like a paradise. I know. I so much love this place, man. Thank you, thank you. Trust me, I love this place. N ka moolu samba naŋ jaŋ waati niŋ waati. Yeah. Kaatu jaŋ a ɲoŋo te Gambia kono. I tell you. Grand Villa. I tell you. Yes, m ŋa bankoo samba naŋ. I love this place. Okay. Yes, yes, m ŋa bankoo. I love this place, man. Oh, yeah. Niŋ i lafita n na kuwo kesoo soto la, futa n ma Old Yundum Paradise Estate. N baa, i ye kumandiroo ke 7527218. Walla i ye futa n na website o to, www.grandvillaguesthouse.com.